at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number one and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sod to Diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one most trusted source of news and information on Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes. Thank God it's Friday, Pebrero 22, 2026. Sa gihapon ini mo lagani mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalagkuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Atensyon sa aton sining mga kabumbuha. Humalin kagapon sining adlaw la 7:30 sang gabi gin amatamat na ining pagpanigayon sang mga pagsarado sa mga dalanon diri sa bahin sa syudad sang Iloilo. May kantanan sa sining Chinese New Year Parade. Kasi makakibot ka mo kaginasang agamay mga baral na dira kagin pahamtang ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Sa mga kauturan naton, likaw-likaw lang kabukon may himo diri anay sa may city proper area. Sa dugang pang mga balita kag impormasyon, Department of Interior Local Government Province nakabaton sang reklamo sa paglapas ang anti-EPAL policy. Sa diinayhan nga lugar ini, sa diinayhan nga local government unit ini. Samtang sa dugang pang mga balita kag impormasyon, so far daw mo ning pinakadako karon iya nga nakuha sa bahin sa probinsya sa Iloilo. 14 milyones ka balor sa illegal nga droga nakuha na recover sa bypass operation nga ginpanigayon sa Provincial Drug Enforcement Unit. Imalon tandugang sini nga mga impormasyon diri sa aton sini nga pagpangalagar. Kag sa aton sini nga ipabombo. Right of way ginimo nga malaligyaan ginnegosyoan sa nga pribado nga developer sa Hibawan banwa sa nga Pavia. Ang mga pumuluyo tuti labing apektado ho. Istoryanta mga dalagkuan mga balita issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Samtang sa mga nagapaw na dalagkuan man kag mga mainit karon nga mga balita diri man sa aton sini nga pagpangalagad si senator si Anogle si former Vice President kag karon mayor no Leni Robredo ang makabig sini kuno iyang mabakod nga kasumpong ni Vice President Sara Duterte kung istoryahan naton ang palabuton sini nga 2028 presidential elections. Sandig ini banwa sa kay Representative Caloocan City 2nd District Representative Edgar Irize. Neck and neck kunong showdown sini banwa pananglitan nga sila magabungwanay nga duwa. Vice President Sara Duterte kag Secretary Camarines or Naga City Camarines Sur Mayor Leni Robredo. No, sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Inpayag ni Representative Irize ang iya sininga payag matapos ng ginanunsyo ni Vice President Sara Duterte sininga Miyerkules ginamang ang magapapili ini sa 2028 presidential elections kung saan naglapdag ini mga biyan sa nagkalilain man sining platform sa media. Now, sa aton sining mga kabumbo, lakip na sinadiri nga ining posible nga mangin running mate niya si presidential sister no Senator Amy Marcos. Sandig man niya sa pahayag ni Senator Robin Padilla kon kandidato si sa pagka-presidente si former Vice President and Mayor Leni Robredo. Pwede kuno nga mangin running mate si Senator Risa Ontiveros. Nga mo naman ang ginapalutaw ni former Budget Secretary kag Liberal Party stalwart Florencio Abad. Suno kay Irize, no, ngat isa iya sining paglantaw si Robredo ang posible mangin karibal
ni VP Sara sa 2028 presidential elections. Dugang pa ni 2nd District Representative Irice nga ang issue sa gobyerno sa karon, korupsyon, kag si Robredo ang wala sa bahid sa korupsyon, rason nga mangin mabakod ini siya kag may tsansa pananglitan nga ini silang magbungwanay sa pagka-presidente ni Vice President Sara Duterte. Now, sa aton sini nga mga kabumbo, di kay kun lang taon ginman sini naton banwa sa aton sini makuturan si former Vice President kag now Mayor Leni Robredo ang duway paginman niya sa mansa sa korupsyon. Although may mga ginhaboy sini sa iyang alutak, no? Sa tong chimpo sa presidential elections ang nagabungguanay sila nga duwa ni Bongbong Marcos, ni President Bongbong Marcos, pero dokutob lang adto sa mga ligasyon kag balanon nga black propaganda batok sa anay BC Presidente. Way pamansang may napamatud-an sila diri banwa batok karon sa anay BC Presidente, no, nga naman nga sa isang korupsyon. Inako naman ni Abad nga posible matabo hilabi na nga malaba pa kuno or malawig pa ang tiyempo para iyang mapreparahan ang eleksyon sa pagka-presidente. Dugang pa ni Abad nga bangod nga wasak na ang koalisyon sa tunga ng VP Sara kag sang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. dakong tsansa sa oposisyon, no, nga magasulod sa presidential elections apisar nga nauna nga ginpayag ni Robredo nga luyang niya ipadayon ang panubli, no, sa iya sang iya sini nagtaliwan nga bana nga si former Naga City Mayor Jesse Robredo, no, dito iya sa ila sining lugar, no, sa aton sining mga kabumbo. Pero pwede pa man kuno ini magbago kung sa politikaya sa aton sining mga tagpalamati tanan kuno iya posible. Amo na blang hambal sini nila banwa nga sa tagsa gani ka mag-eleksyon ang kontra mo hindi mo man pagbuyayawon tudo-tudo, no? Ang imo sining upod hindi mo man paggadayawon tudo-tudo. Kay man basi pagkasunod sining eleksyon ang kontra mo nga daw halos linason mo na sang buyayaw, may posibilidad nga magupdanay naman ka mo. Kag ang upon mo santong nakaligad ng eleksyon nga puwerteng imo si Nicolas Dayaw, basi sunod sining eleksyon, kamo naman iya ang magakontrahanay. Sa aton sining mga kasimanwa, kay te waya sang permanente mo, sabahin iya sang politika, suluminte nga permanentes politika ang interes. Sa aton sining karon nga mga kauturan ang politika nga way ginapakilala, way ginapangilala inya bisan kadugo mo man. Kay madamo na iya sang nagklinabo history ang magapahayag sa aton sining mga kauturan nga there was a time nga ang nagapapili sa isa iya ka posisyon hindi man gani magliwan, may mga magutod, magamay, mag-iloy, magtiyo, magtiya, magpakaisa, nagakinontra, nice politika. Amo na gani banwaway tiya sang permanentes politika, permanente lang interes sang tagsa siniya ka politiko. Tiyanong karon ang mangin plastada sini banwa sa aton sini nga mga kauturan. Paraya ayhan ang administration, no? Ang present administration kag itugyan ini sa bahin karon iya sang oposisyon ang ang kaygayunan para iyang tapuson ang karira o kon ang political career sang mga Duterte or kung sa mga tinaga pa sa mga Duterte, bisan mag-ululupod pa kamo tanan. Anyway, istoryanta na dugang driman sa aton sininga pagpangalagad. Standby kay Chekero nanay naton sininga sister station ng Bombo Radyo Bacolod. Kumusta ang sitwasyon sa Mount or Bulkana Kanlaon matapos nga naglupok kinik gapon? Si Bombo Saldi Foro yara sa aton sininga linya. Bombo Saldi, please go ahead.
Yes, Bombo Champ, no, sa karon nagkanay na ang sitwasyon dito sa Bulkan Kanlaon. Bombo Champ, ang sitwasyon daw ara balang wala siyang may natabo. Kaya pagkatapos ang natabo nga moderate explosive eruption kahapon, nagtimbuok ito ang aso mo. May impormasyon kami ganin, nagrabot pa dira sa Iloilo. Ang ashfall pang pagkaaga niho sa aga nakita nato ng sitwasyon sa bulkan daw wala kami makita sang aso, wala kami makita sang yabok apang pila ka mga areas especially dito gid sa bahin sang sitio Gintubdan, Barangay Araal, La Carlota City, Bumochamp, nga ti daw kumbaga sa pag-explain sa amon nga patrol reporter nga yara dito sa area daw ara sila kuno sa bulan Bumochamp. Kay bangod ya sa mga abo nga ti color gray, aran na puno na daang duta, puno ang mga pananom. Di kung maglakat ka sa dalan, nag-aagi ang imo balang sapatos, Bumochamp, ti daw parehas man kung mag-affect ka sa moon, ti may haras ang footprint nga nagakabilin. Bumochamp, ti amo nang affected gid subong ang mga pananom nga napuno sa mga abo. Kagati ang mga atop naman ni isa sa problema sa mga pumuluyo kay madasig nga nagkagabok kung matutan sang mga abo Bumochamp. Kaga sa karon may pipila lang man ang mga evacuees naton dito sa La Carlota City nga nagdangat sa 30 families, mga yara sa 90 ka mga individual Bumochamp nga tiara sa subong dito sa isa ka high school. Sa karon ang mga nag-priority lang gid nila nga gin-evacuate kalabanan ang mga Bumochamp, ang mga kabataan, ang mga may arayas ang respiratory illness, mga senior citizen, nagabusong, amo lang ginangin prioridad nila kalabanan niya sa mga pumuluyo nga healthy lang man, nagpabilin sa ilang balay kay ang ilang primary concerns ang ilang mga kasapatan bala Bumochamp nga wala sang may maamuma kagati ang ila pag dito nga ma-wash out baladayon kay kung tabayan nila madugayan pa ang mga abo ngayara bisi ila mga atop sa ila mga kagamitan sa ila nga mga pananom nagakaguba Bumochamp. Alright, paano ni ginabasyahan lang nila tubi ang nagapililit sini nga abo, for example, sa ila sini nga mga kasapatan, ginapaliguan na nila bumbusalde kagang sa pananom, ti ginabasyahan lang nila katubi o ginasprayhan lang katubig? Yes, Bumochamp, amo ginamagakatabo, ti apang ti syempre sa kadamuon sang abo, hindi gid man nila masarangan ang ila lang gid nga priority ang sa ila lang gid nga mga ugsaran apang sa mga dalanon niya ang LGU nagapadala man sang fire truck para makabulig sa pag-wash out. Kay ang budlay bala Bumochamp hindi ka to hapos makasaka gid sa pababaw bangod ya ang abo na nga halin sa bulkan madanlog Bumochamp sa dalan. Amo na nga kun basa ang dalan si daw ka delikado especially sa mga single nga motor. Pangyati kung amo na ang sitwasyon kung mawas ako na pasingan na. Apang kung napabayaan naman nga nag-ara lang daang abo subo nga mainit ang tiempo Bumochamp. Ang problema naman nagatapok kung may maglabay nga mga salakyan. Ang concern dira ang matugay balang health hazard sa bahin sa mga pumuluyo. Amo na ginapanugyan gid ang pagsuksok ng face mask na istorya naton bago lang ang Department of Health official nga nagapasalig nga ginamonitor nila kay may araman na sila augmentation sa mga face mask sa kada mga barangay. Per barangay ginaya hindi na saya mismo per city kundi per barangay gid ang ila monitoring nga may ara sang stock sang face mask natigayon man nakapanagtag kay medyo light lang man kundi kumpara sang last year bala Bumochamp nga pag ulan niya sang abo may upunto yung mga bato-bato nga gagumay mo pero ang sa subong abo lang gid diya mula na problema naman liwat kay ang iban bag-o lang kuno nakatakod sang ilang bag-o nga atop kay nagubaton ng ligad puno na naman sang abo Bumochamp. May ara balasang dapat kabalakan as of now Bombosalde ang mga pumuluyo nga malapit iya sa area kag sa gintalana sining malaputan sining abo.
Bombo Champ naga-expect ganaya amon nga governor si Governor Bong Lacson nga ti matulutin pa no makapuli na niya mga residente kaya after to sang moderate explosive eruption gagabi wala naman bala sang iban yung mga activities ang bulkan pinagkanay na gani sang pagkaaga ganito wala lang sang natabo kaya mo na nga ginalantaw nga anytime pwede man sila nga pabalikon na sa ilang mga lugar no luwas na lang siguro Bombo Champ no sa mga sectors nga sa vulnerable sectors nga medyo mabudlay pa pabalikon nga malamang kasangabo gihapon Bombo Champ. Alright. Sige. Bombo Saldi, thank you so much sa imo sining at tiyempo ha. Sa liwat mayong udto dira sa inyo. Ikan diri sa Bombo Radio Bacolod, ito si Bombo Saldi for the second. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Salamat kid sa liwat Bombo Saldi Foro from Bombo Radio Bacolod. Why naman sang dapat pa siniya nga kabalakan pa kay hindi man gid sini banwa mambal naton maka-alarma kon delikado ang moderate explosion nga luntad kagapon sini adlaw no ang ambal gani isang FIVOX moderately explosive eruption no or moderate explosion mga biyan ang natabo sa Mount Canlaon no or Bulkan Canlaon sa ton sinikaron nga mga kasimanwa ang isa lang sa mga ginatagan man sa nagagiko nga pagtamod amo ang vulnerable sector kung may kantana naman niya sa halit nga matuga sining abo sa ila sining nga ikayong lawas but so far why naman sang dapat sining nga kabalakan pa 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. May parade siniya nga paghiwaton na banwa, no? Sa may downtown na area, kaga may mga patigayonon man sining cultural show sa ilo sa Biyernes kadlaw, no? Ti patigayon sa Grand Parade kag cultural showcase, no? Sa bahin sa selebrasyon sa Chinese New Year 2026, no? Sa aton man sining mga kasimanwa ti mayara sang road closure nga patigayonon that is why nga nagapalinton kita nag-remind kita sa aton sini nga mga kabombo nga kung hindi man lang gid mo sina ka importante ang mga hilikoton sa may downtown area ti mas malabing maayo sini nga ipaiway lang anay ang pagpadulong sila dire no kung luyang yuman nga maglantaw sining nasambitan karon iya nga mga presentation ining presentation ara dira sa may bahin sa nga downtown area kag subong man may mga showcase sa nga or cultural showcase rather diri sa bahin karon sang Iloilo Freedom Grandstand no sa aton man sini karon nga mga kauturan. Ekspektaron ta naman ang pagpugok sa dalagan sa trapiko. That is why nga amo na gani sa nasiling na naton, no? Ako na mahimo pa lang ipaiway anay ang pagdala sa mga salakyan padulong diri sa may city proper area para nga malikawan man ang pagkaipit sa sining dalagan or pagpugok sa dalagan sa trapiko diri sa may downtown area sa syudad sa Iloilo. 54 minutos na nakaligad sa takna sini nya las 11 diri man sa palatuntunan bumbuhanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May mga series of activities and events man sa bahin karon sa syudad sa Iloilo sa masunod sini nga semana kay man diri man hiwaton ang ASEAN Economic Ministers meeting magaumpisa February 25 to February 27. Sa aton sining mga kabumbo ang syudad sa Iloilo ang mag-host sa 49th meeting sa High-Level Task Force on ASEAN Economic Integration humalin na Pebrero 24 tubtob 27 now nga kung saan may 12 ka mga heads of delegation kag 60 ka mga participants ang gina-ekspektar nga magatambong sa nasambitan sini nga pag sinapol
ang ministerial meeting pagpaunahan sa Department of Tourism and the Tourism Infrastructure and the Enterprise Zone Authority o TIESA nga suportaran man sa Iloilo City government. Sa aton sinikaron nga mga kasimanwa, makabig man iya nga dakong oportunidad ini para sa Iloilo. No, hindi lamang iya nga magsuporta sa ekonomiya or economic agenda sa nga pungsod, kundi lakip na sinadri ang pagpasanyog man sa nga local economic activity. No, sa aton paginsining nga mga kasimanwati, ma-showcase man rin ang mga local industries naton. No, ka nagasuporta man sa local enterprise nga posible nga maka-translate ini sa mas madamo nga trabaho kag pagsaka pagdamo sang economic activity sa aton sini nga komunidad. Isa sa mga 3 sa major international gatherings diri sa syudad sa Iloilo nga mag-host ang syudad kag subong man may mga additional events pagid nga nakaschedule sa bulan sang Abril kag Mayo. Sanday sino mga representatives nga magapadulong diri banwa, no? Ang napulo ka ASEAN member states: Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, ang Pilipinas, Singapore, Thailand, kag Vietnam. Lakip na diri ang dialogue partners sa China, Japan, kag South Korea. Ang ASEAN ginistablisar sa itong 1967 nga kung saan nag-promote ini sang political and economic cooperation, no, sa mga member states kag may regular ini sila nga pagsinapol, no, sa aton sini nga mga kabombo, mga ministerial meetings agod nga mapabaskog pagid ang regional trade and investment ties. No, sa aton sini karon niya nga mga kabumbo si Mayor Inday Raisa Treñas, no, siyang host sang isa iya ka dinner, no, para sa mga diplomats kag ang mga dinner nga niti siyempre bilang pag-showcase man iya sa aton sinadri sa bahin sa syudad sa Iloilo, hiwaton ini sa mga heritage houses para nga ti ma-highlight ang heritage or cultural and agriculture or architectural legacy sang pungsod na Pilipinas. Tibangod sini, ginsuspend na ang klase from February 25 to 27 nga for the meantime mag-shift anay sa alternative delivery modes ang aton sini nga mga estudyante. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon, detalye sa mga nagapauna kag dalagkuan ng mga balita lokal, balikan ta sa paday nga pagpalayag sa Bombo Anay Sonto pagkatapos ang Bombo Network News. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, Source of kag news problem and solving skills. information. Broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ika-20 sa buwan ng Pebrero taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang International Criminal Court Prosecution Team tinutulan ang hiling ng kampo ni dating Pangulong Duterte na lumiban sa confirmation hearing. Ang publiko naman papayagang manood sa nakatakdang pagdinig. Ang Department of Justice itinangging binabantayan ang lokasyon ng mga core perpetrator ni former President Rodrigo Roa Duterte. Pag-aresto sa kanila hindi rin pinaghahandaan. Sa ibang mga balita ho tayo, 4 impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ay nasahang may sasama na sa House Order of Business sa Pebrero 23, kasabay po yan ng hearing ni dating Pangulong Duterte. Ang House leadership naman ang nangako ng patas na anti-political dynasty law kasabay ng mga serye ng konsultasyon. Mga mambabatas naman kasalukuyang nasa Cagayan de Oro para sa dialogo. Abangan sa ating provincial report, update po tayo sa pag-alburuto rin ng Bulkang Mayon mamaya mga kabombo. Pinangangambang magtatagal pa po ito ng mahigit sa 6 na buwan. At sa ating international news naman, si former South Korean President Yoon Suk-yeol hinatulan ng life sentence sa kanyang martial law noong 2024. Sa ating sports balita mamaya, abangan mga kabombo si Stephen Curry muli pong sumailalim sa magnetic resonance imaging at hindi pa rin po makakabalik sa paglalaro sa NBA. At live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Maring tinutulan ng prosecution ng International Criminal Court ang hiling ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na huwag ng personal na humarap sa confirmation hearing ng kanyang kaso. Sa inihain nitong tugon nitong Pebrero 19 ng taong kasalukuyan, sinabi ng Office of the Prosecutor na walang reasonable cause upang payagan si Duterte na lumiban. Ayon dito, kaya ng dating Pangulo na dumalo sa pagdinig at hindi dapat payagan na kusang umiwas sa proseso. Pinabulaanan din ng prosecution team ang pahayag ni Duterte na siya ay old, tired, and frail at iginiit na batay sa medical evaluation, siya ay fit, competent, at physically and mentally able na makibahagi sa pagdinig. May mga hakbang na rin umanong inilatag ang chamber upang matiyak ang kanyang kaayusan habang nasa korte. Nasa pre-trial chamber na ang desisyon kung papayagang umusad ang pagdinig kahit walang akusado o utusan siyang personal na humarap sa korte doon po sa may The Hague sa susunod na linggo. Samantala, nakatakda naman hanggang sa 12 sesyon sa susunod na linggo itong confirmation of charges hearing ni former President Rodrigo Roa Duterte sa kanyang kinakaharap na kasong crimes against humanity sa International Criminal Court. Tatagal ng 4 na araw ang nakatakdang hearing. Ito ay gaganapin sa Pebrero 23 hanggang 24 at Pebrero 26 hanggang 27. Sa bawat araw ng 3 sesyon ang gaganapin, ang unang sesyon sa February 23 ay mula alas 5 hanggang alas 6 ng gabi oras sa Pilipinas. Nakikita nyo sa inyong mga screen, mga Kabombo Star Nation, susundan ito ng isa pang sesyon mula alas 6:30 hanggang alas 7:30 ng gabi at ang panghuling sesyon ay mula alas 9 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi. Parehong schedule din ang susundin sa 3 nalalabing mga araw ng hearing. Sa confirmation of charges hearing, tutukuyin ng International Court kung may sapat na ebidensya laban sa dating Pangulo sa kanyang kinakaharap na kasong crimes against humanity. Dito ay iprepresenta ng prosecution o prosecution defense at ng kanyang legal representatives and victims ang kanilang oral submission sa mga judge ng International Court para depensahan ang kanilang argumento. Dating nakatakda noong Setyembre 23 ang naturang hearing, ngunit naantala ito dahil sa ilang magkakasunod na petisyong inihain ng kampo ng dating Pangulo. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, bukas sa publiko ang magiging confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakatakda nga sa Pebrero 23, 5 buwan mula po nung naudlot ang orihinal na September 23 hearing. Batay sa abisong inilabas po ng International Court para sa sinuman na nagnais makapanood sa hearing, susundan ang first come, first served basis. Ay limitado lamang po ang papapasukin sa loob ng public gallery. Dapat ding makakarating ang mga manonood sa korte 1 oras bago ang nakatakdang pagsisimula ng hearing. Para sa mga miyembro ng Diplomatic Corps at Civil Society Organization, kailangang mag-request sa mga ito ng attendance bago mag-Pebrero 16 na.
kailangan pong magpakita ang mga ito ng valid passport o valid ID sa main entrance ng korte. Para naman ho sa mga journalist na nais mag-cover sa hearing, kailangan din mag-request ang mga ito sa Public Affairs o unit ng International Criminal Court. At kinakailangan din makapagpakita mga ito ng valid press card, passport o hindi man ID na meron pong o identification card na meron pong nakalakip na picture. Ipagbabawal naman sa publiko ang pangunguha ng mga larawan at mga video sa loob po ng court building, maliban lamang sa mga miyembro ng media. Pinalalahanan din ng publiko na obserbahan ang akmang decorum sa loob ng korte. Magkakaroon din mga kabombo ng live streaming sa naturang hearing, ngunit madadelay lamang po ng 30 minuto tulad ng mga nauna na ring hearing sa International Tribunal. Sa mga listeners, mga viewers po ng Bombo Radio Philippines, magkakaroon din po tayo ng sariling live streaming po natin doon sa magaganap na hearing. Kaya tutok din po sa Bombo Radio Philippines, sa pagitan po ng ating Facebook at sa ating website para po sa aktual na kaganapan doon mismo sa courtroom. Ayon sa International Criminal Court, nakataktang pagdinig sa Pebrero 23, 24 at 26 at 27 sa Courtroom 1 ng International Tribunal. Dito po'y magkakaroon ng oral submissions ang prosecution, defense at ang legal representatives ng mga biktima upang ipresenta ang kani-kanilang mga argumento. Sa bahagi ito, makabombo Star Nation, kuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan ng Department of Justice. Iginiit na hindi dapat pinaghahandaan ang pag-aresto sa mga co-perpetrators ni former President Duterte habang wala pa ang International Criminal Court warrant. Ang ahensya naman itinangging binabantayan ang lokasyon ng mga co-perpetrators ni Duterte. Yan at iba pang balita na tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Inamin ng Department of Justice na wala itong preparasyon isinasagawa ukol sa posibilidad ng pagsuko sa mga co-perpetrators ni former President Rodrigo Roa Duterte sa kasong kinakarap sa International Criminal Court. Ayon mismo kay Justice Spokesperson Attorney Paul Martinez, ang kagawaran ay hindi pa pinaghahanda ang patungkol rito. Git kasi ng tagapagsalita na sa kasalukuyan ay wala pa rin inilalabas o miski natatanggap na kopya ng arrest warrant laban sa mga pinangalanan kasabwat ng dating Pangulo. Kung kaya naniniwala ang opisyal na bunso nito ay walang nakikitang dahilan para sila'y maghanda o gumawa ng preparasyon sa pag-aresto. Kanya binigyan din na ito'y magre-resulta lamang ng espekulasyon o ang Justice Department ay maghahanda sa kabila ng wala pang warrant na inilalabas ang International Tribunal laban sa mga co-perpetrators. Ipaman, kaya sinabi na kanilang nire-respeto ang karapatan ng bawat individual lalo na patungkol sa naturang issue. Narito at ang pakinggan ang payag ni Attorney Paulo Martinez, ang spokesperson ng Department of Justice. Well, wala po. Because wala pa namang arrest warrant eh. We have no right or we're not in any position to do that. Okay? Again, we respect the rights of all individuals. Kapag wala pang arrest warrant, then there's no reason for us to take custody of them. Diba? There's also no reason for us to prepare for the eventual arrest kasi that will be speculative. Ang tangi pa lamang pagtitiyak ng Department of Justice ay ang kanilang paghihintay sa ilalabas na resolusyon ng katas-tasang hukuman hinggil sa mga petisyon may kinalaman sa kaso ng pag-aresto kay former President Duterte. Ito nila ang kanilang pagbabasihan sa kung anong aksyon o hakbang ang gagawin sakali man mag-issue at makatanggap na ng kopya ng arrest warrant. Subalit paglilinaw naman ng kaguran na kanilang hindi binabantayan o minabanmanan ang kinauroroonan ng mga pinananglangan na co-perpetrators ng dating Pangulo. Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Martinez, paglabag ito sa karapatan nila kung kanilang babantayan ang lokasyon kahit pa walang direktiba. Kung kaya't ani ay kikilos na lamang sila sa oras na magkaroon ng katusan, nagsasabing dapat aksyonan ang pag-aresto. Narito muli si Attorney Paulo Martinez, ang tagapagsalita ng Kaguraan ng Katarungan. Hindi po, no. That will be in violation of their privacy, correct? Of certain civil rights. So until a compelling order is issued that tells us we should do so, we see no reason to... Si former President Rodrigo Roa Duterte ay kasalukuyan nakadetene sa The Hague, Netherlands sa kinakarap na kasong crimes against humanity dahil sa implementasyon ng war on drugs. Pinangalanan co-perpetrators niya rito sina Senador Bongo, Senador Bato de la Rosa, former Justice Secretary Vitaliano Aguirre II at iba pang matataas opisyal sa nakalipas na administrasyon. Nag-uulat live mula dito sa Department of Justice. Ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information
Basta Radyo Bombo! Sa ibang mga balita ho tayo mga kabombo, umaasa ho ang gobernador sa Negros Occidental na mabilis na makakauwi ang mga lumikas ng mga residente dahil po sa naunang pagputok ng Bulkang Kanlaon. Maalala po na naganap ang moderately explosive eruption nitong alas 4:39 ho ng hapon kahapon at ang pagbuga po ng abo tumagal na 40 minuto. Ngayong umaga ho'y halos walang makita ang mga sinyalas ng pagputok mula sa bulkan at maaliwalas naman ang paligid. Sa panayam po ng Bombo Radyo Bacolod kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson, 6 na local government units ang apektado ng ashfall at nakaamoy ng masangsang na amoy ng asupre. Ito po'y kinabibilangan ng 41 barangay mula sa may Bagos City, Pontevedra, La Carlota City, La Castellana, Hinigaran at ang Valladolid. Ayon pa rin kay Governor Lacson, wala pang mga lokal na pamahalaan na humingi ng tulong sa provincial government. Ngunit sila ay nakahanda rin sa pagbibigay ho ng karagdagang tulong. Isa sa tinitignan na problema ay ang kontaminasyon ng abo sa mga water sources sa naturang probinsya. Umasa rin ng gobernador na makakauwi din kaagad ang mga lumikas, lalo at normal na rin ang sitwasyon ng bulkan at wala pong nakikita na sumunod pang aktibidad. Hintay na lang kayo muna ng advice galing sa inyong LGU kung clear na makabalik kayo sa lugar ninyo. No? Ina-assure namin assistance galing sa provincial government. Nagpapasalamat din ako sa mga nag-volunteer rin. No? Bahagi po yan ng pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa panayam po ng Bombo Radyo Bacolod. Manatili pa rin mga kabombo sa Alert Level 2 ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ayon pa rin po sa FIVOX sa pamamagitan ng si Director Teresito Bacolcol. Ito ay sa kabila po na naitalang moderately explosive eruption kahapon na tumagal ng hanggang 2 minuto. Nabatid na dakong alas 4:38 ho ng hapon, naglabas ho ang bulkan na may itim na abo na umabot ng hanggang sa 2,000 metro o ito ho'y katumbas ng 2 kilometro mula doon sa crater bago tangayin patimog kanluran. Naitala rin ng pyroclastic density currents na bumaba sa timog at timog kanlurang bahagi ng bulkan hanggang sa 1 kilometro po mula sa summit crater. Nagbabala ang FIVOX na mahigpit pa rin ipinagbabawal ang pagpasok sa 4 na kilometro na tinatawag nitong permanent danger zone. Dahil yun sa panganib po ng biglang pagsabog, pagbagsak ng bato at pagdaloy ng abo. Sa ibang mga updates tayo mga kabombo, inaasahan pong may isasama na sa House Order of Business ang mga impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte pagsapit po yan ng araw ng Lunes, Pebrero 23. Ayon kay Manila 3rd District Representative Joel Chua, ang naturang araw ay ang ikasampung session day mula noong inaihain ang unang reklamo laban po sa pangalawang Pangulo na huling araw para yan matapos ang palugit na ibinibigay sa Kamara para maipresenta ito sa plenaryo at bago tuluyang mai-refer sa akmang komite. At ito ho ay doon sa Committee on Justice. Sa ngayon ay meron pong 4 na complaints o reklamo laban kay Vice President Sara at wala po sa mga ito ang naipapadala sa committee level. Ayon kay Representative Chua, wala pang pag-uusap ang mga mambabatas kung muling hihilingin ang suporta ng hanggang sa 1/3 ng mga miyembro ng Kamara para sa mas madali at mas maagang pag-uusad ng reklamo laban sa pangalawang Pangulo tulad po na nangyari noong nakalipas na taon. Kung sakaling hindi ito i-endorso ng 1/3 members at padadaanin muli sa Justice Committee ang mga naturang reklamo, naniniwala si Chua na pagsapit ng Marso 1 ay sisimulan na rin ng komite ang pagtalakay. Salig po sa saligang batas mga kabombo, merong 6 na pong araw ang komite na tapusin ang pagtalakay sa mga reklamo. Matapos ito, kailangang may presenta muli sa naturang komite unang naturang komite ang kanilang resolusyon doon po sa may Kamara. Meron na rin pong 10 araw o 60 session days ang mababang kapulungan mula sa pagkakatanggap ng resolusyon para pagdesisyonan sa level ng plenaryo. Samantala, hinimok naman ni Manila 6th District Representative Benny Abante si Vice President Sara Duterte na sagutin muna ang mga impeachment complaints laban sa kanya bago planuhin ang kanyang kandidatura sa 2028 presidential elections. Ayon kay Representative Abante, itong impeachment ay tungkulin ng Kongreso at pagkakataon para linisin ni Vice President Duterte ang kanyang pangalan kung ang reklamo ay umusad sa impeachment court. Kasama sa ika-4 na complaint ang mga aligasyon ng culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, bribery at iba pang high crimes. Idinagdag niya na ang pagtakbo sa 2028 ay hindi depensa sa mabibigat na paratang at dapat na harapin agad ang mga aligasyon. Itong ika-4 na complaint ang kauna-unahang sinuportahan ng mga miyembro ng House Majority habang ang unang 3 complaints ay inendorso ng Minority Bloc kabilang ang Makabayan Bloc na sina Representative Percy Sindanya at Ma'am
mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima. At kaugnay pa niyan mga kabombo Star Nation, pinasaringan naman ni Davao City Representative Paulo Duterte si Manila Representative Bienvenido Abante na nag-endorso sa ika-4 na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa kanyang social media post, binanggit ni Paulo Duterte na walang sapat na kredibilidad si Abante para magsalita tungkol sa 2028 elections dahil hindi siya nanalo sa 2025 elections sa pamamagitan ng boto, kundi tinanghal na panalo matapos ma-disqualify ang kanyang kalaban sa citizenship issue. Itong sukatan niya sa politika ay tiwala ng taong bayan, hindi titulo o moral high ground. Idinagyag ni Paulo Duterte na malinaw kung sino ang may mandato at sino ang wala at inihayag niya na ang matinding pagtutol sa pag-angkin ng otoridad ni Abante sa usapin niyan ng 2028 presidential elections. Sa usapin pa rin po mula dyan sa may Kamara de Representantes, magkakabombo si House Speaker Bogie D. Nangako ho ng patas at tuluyang maipasa itong batas laban sa political dynasty. Kasunod dyan ang mga serye ng public consultation. Nandun po sa may Cagayan de Oro ngayon ang mga mambabatas para dito ho sa panibagong konsultasyon. May live report dyan si Bombo Annalyn Soberano. Nangako si House Speaker Bogie D na maipasa ng patas, makatarungan at maipatupad ang anti-political dynasty law sa 20th Congress. Kasabay ng konsultasyon ngayong araw na ginaganap sa Cagayan de Oro City. Binigyang diin ni Speaker D layunin ng batas na hindi lamang ang pagtupad sa konstitusyonal na mandato, kundi ang paggawa ng panukala na tatagal sa pagsusuri ng batas at epektibo sa mga praktika. Sa kasalukuyan, may 24 na panukalang batas laban sa political dynasty sa Kamara, kabilang ang House Bill number 6771 na inakda ni na Speaker D at House Majority Leader Sandro Marcos na magtatakda ng malinaw na limitasyon sa paghahawak ng elective public post ng mga opisyal. Pinangunahan ni House Committee on Suffrage and Electoral Reforms Chairman, Representative Zia Alonto Adyong, ang 3 island consultation upang makuha ang pananaw ng publiko bago buuin ang final na panukala. Binigyang diin ni Speaker D na dapat ang anumang batas ay bunga ng malawak, inklusibo at tapat na konsultasyon. Ang Cagayan de Oro Consultation ay bahagi ng Mindanao leg ng 3 island consultation series, kasunod ng mga nakaraang pagdinig sa Cavite at Cebu City upang masiguro naririnig ang boses ng Luzon, Visayas at Mindanao bago ang final draft. Pinapurihan din ni Speaker D ang aktibong pakikilahok ng mga residente sa nakaraang konsultasyon. Pakinggan natin si House Speaker Bogie D. III. These differing views strengthened our understanding of the complexities of the issue. Now, we have a clear appreciation of the balance that must be struck between people's right to choose and broader goal of expanding opportunities for public service to more of our countrymen. Ngayon naman po ay lumalapit ang Kongreso sa inyo, mga mahal naming taga Mindanao, dahil ang inyong tinig at damdamin ay aming pinagpapahalagan at sinasaalang-alang. Mga kababayan, we are serious about passing a fair, just, and implementable anti-political dynasty law in the 20th Congress. Binigyang diin naman ng mga mambabatas sa Mindanao-led consultation na ang pagkakaroon ng konsensus sa mga panukalang anti-political dynasty bilang pangunahing layunin hindi lang ang panalo sa argumento. Sa ginanap na pagdinig nga sa University of Science and Technology sa Southern Philippines, sinabi ni Representative Lord Ansuan na ang konsultasyon ay hindi dapat maghatid ng progreso at mas inklusibong batas. Ayon naman kay Representative Zia Adyong, layunin ng konsultasyon na marinig ang tinig ng mga tao at gawing batayan ang kanilang karanasan sa pagbuo ng batas. Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita mga kabombo Star Nation, ang Metropolitan Manila Development Authority walang isasarang daan sa EDSA para sa Pebrero 25. No rally zone sa EDSA. Ipatutupad naman ang lokal na pamahalaan ng Quezon City na hindi gana sa White Plains lamang ang maaaring pagdausan nitong kilos protesta. May mga report dyan si Bombo Isa Cotoner.
Nagsagawa ng inspeksyon ngayong araw ang Metropolitan Manila Development Authority kasama ang lokal na pamahalaan ng Quezon City at mga organizers ng trillion peso March Part 3 na nakatakdang idaos sa Pebrero 25 kasabay ng ika-40 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Isa sa mga tinukoy na lugar ay ang White Plains kung saan pinapayagan lamang magtayo ng entablado ang mga organizers. Pinagtibay ng Metropolitan Manila Development Authority na itinuturing na no rally zone ang kahabaan ng EDSA sa Pebrero 25, partikular sa bahagi ng Ortigas. Nilinaw din ng ahensya na walang ipatutupad na road closure sa EDSA kaugnay ng aktibidad. Sa halip, hinihikayat ng mga dadalo na gumamit ng MRT o EDSA bus carousel upang maiwasan ang mabigat na daloy ng trapiko. Ayon kay Metropolitan Manila Development Traffic Enforcement Group Director Attorney Vic Nunez, walang grupo ang papayagang magsagawa ng rally sa EDSA Ortigas. Magpapakalat din anya ng mga puwersang pansiguridad upang matiyak ang kaayusan sa lugar. Katuwang Quezon City Traffic Transport and Management Department, yung ibang LGUs, katuwang din ho dito, Eastern Police District, UCPD, MMDA, at marami ho tayong i-augment dito to ensure na mas maayos ang daloy ng trapiko sa EDSA, especially from Ortigas going to White Plains. Wala po, kasi diniklear na nga ho na no rally zone yung EDSA Ortigas at may trabaho yan. Marami pa rin ng gagamit at lalabas at we ensure the public na gagawin namin ang lahat para maayos ang daloy ng trapiko sa February 25. Gayunman, kinumpirma ng kagawaran at lokal na pamahalaan ng Quezon City na nabigyan na ng permit ang trillion peso March Part 3 na gaganapin sa kahabaan ng White Plains malapit sa People Power Monument. Tinatayang aabot sa 30,000 o higit pang katao ang inaasahang lalahok sa programa ayon yan sa mga organizers. Samantala, inihayag ni General Elmo San Diego, hepe ng Quezon City Department of Public Order and Safety, na patuloy nilang ina-assess pa ang plano ng ilang Duterte supporters na magsagawa rin ng rally sa Pebrero 25. Giit niya, kung ang naturang pagkilos ay may layunin pabagsakin ng pamahalaan at maaaring humantong sa sedition, hindi ito papayagan. Dagdag naman ng mga organizer ng trillion peso march na bukas ang aktibidad para sa lahat. Ngunit anumang panawagan ng karahasan o labag sa konstitusyon ay hindi papayagan at maaaring ipa-escort palabas ng kanilang mga marshal ang sino mang lalabag. Merong plano pero ina-assess naming mabuti kasi nga parang pag gusto mo bumagsak ang gobyerno, bakit kita bibigyan ng permit? Obvious naman yun. Parang hindi naman tama yun. At hindi papayag ang QCLG na ang direksyon ng rally nyo ay short of saying seditious na. Definitely hindi bibigyan ng permit yan kasi ang assessment ng QCPD dyan hindi tama at delikado. Kaya nga yung ibang grupo na merong record na at merong nakulong na, never nabibigyan ng permit yan dito. Tiniyak din ni Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicolas Torre III na nakahanda ang ahensya na magbigay ng kinakailangang assistance para sa nakatakdang rally sa Pebrero 25. Hinikayat niya ang lahat na sumunod sa mga itinakdang patakaran upang maging maayos at payapa ang paggunita at may pahayag ang kanilang salubin sa may naong paraan. Portalets, ambulance, medical services, health personnel natin, fire suppression natin, and the other emergency services will be made available to all people who will be participating in this event. So, yeah, we just hope that everything is done within the bounds of the law and the laws of decency. Ang limits natin is decency para sa lahat ay makapag-express na kung ano gusto nila sa kanila. Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa ibang mga updates tayo, mayroon na ring inisyal na pag-uusap ang Liberal Party kaugnay sa nalalapit na 2028 presidential and local elections. Ayon kay Liberal Party President Erin Tanyada, bagaman wala pang napipiling kandidato ang partido, tinutukoy na ng grupo ang mga maaring kakatawan sa partido at sa United Opposition para sa 2028.
Bahagi ng mga pagpupulong ay ang paglalatag ng ilang parameters na dapat maabot o mapagdaanan ng mga miyembro ng partido na nais lumahok sa naturang o kumatawan sa naturang oposisyon. Sa ngayon ay nagkakaintindihan niya ang party leaders na dapat ay mayroon lamang iisang kandidato na susuportahan nito. Ganito rin ang sentimiento ng iba pang grupo na sa ngayon ay nagkakaisa o nakakasama ng Liberal Party. Ayon pa rin kay Tanyada, posibleng sa ikatlo huling quarter ng kasalukuyang taon ay posibleng mapili na ang kakatawan sa oposisyon at mga kasama ng Liberal Party. Nanindigan din ang dating mamabatas na kailangan maging inklusibo ang pagpili at maikonsidera ang lahat ng salik tulad ng pangangampanya, ang pangangalap ng boto at iba pa. Batidaan niya ng oposisyon ang saklaw ng kandidatura ni Vice President Sara Duterte kasunod ng kanyang naunang deklarasyon ilang araw na huya ng nakakalipas. Sa kaugnay ding development, pinag-aaralan na ng Liberal Party ang pagtaas ng bilang ng mga kabataang botante bilang paghahanda sa 2028 presidential elections. Ayon pa rin kay dating Representative Verin Tanyada, malaking salik ang pagbabago o diferensya sa edad ng mga botante sa kasalukuyang panahon. Katwiran ng dating mababatas, bumababa na ang bilang ng mga boomers at mga nakakatandang botante na ipinanganak pa noong dekada 50s o noong 50s at 90s at 60s, kakusana, at mabilis itong napapalitan ng mga mas batang botante. Kasama rito ang mga botanteng kabilang sa tinatawag na Generation X, mga botanteng kabilang po sa Millennials at mga botanteng kabilang sa Generation Alpha na ayon kay Tanyada ay tiyak na magiging majority sa nalapit na 2028 elections. Tiyakan niyang iisipin ng mga ito ang mas nakabubuti para sa kanilang kinabukasan kung pipili ng mga susunod na lider at magiging konsiderasyon sa pagpili ang mga nagawa at binibitawang salita ng mga kandidato. Inihalimbawa rin ni Tanyada ang nangyari kina Senator Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan na ibinoto ng milyong-milyong botante nung nakalipas na halalan na posibleng resultaan niya o pagpupursige ng mga kabataan at mga mas nakakatanda sa kanila. Ang malaking hamon dito niya ay kung mauulit din ang naturang resulta pagsapit ng 2028 elections, kung saan ay pagdedesisyonan ng mga botante kung sino ang susunod na maging Pangulo ng Pilipinas. Samantala, ipinahayag ng Partido Reforma sa pamumuno ni dating Speaker Pantaleon Alvarez ang suporta kay Vice President Sara Duterte sa kanyang presidential bid at inendorso si Senator Dante Marcoleta bilang kanyang running mate sa 2028 elections. Ayon kay Alvarez, ang suporta ay hindi base sa personalidad kundi sa prinsipyo. Binanggit niya na tumutugon si Duterte sa mga realidad ng mamamayan gaya ng tumataas na presyo ng bilihin, kahinaan sa public services at pangangailangan ng mas matibay na disaster response and infrastructure systems. Idinarag niya na ang tandem na Duterte-Marcoleta ay nagtataglay ng resolusyon, disiplina at karanasan sa legislatura na makatutulong niya sa pagpapanumbalik ng tiwala sa mga institusyon ng gobyerno at sa pagtulay ng mga rehiyon at iba't ibang sektor ng bansa. Ani Alvarez, panahon na para ibalik ang pagkakaisa, palakasin ang tiwala sa gobyerno at isulong ang pamamahala na nakatuon sa katatagan, ekonomiya, integridad ng institusyon at kaayusang panlipunan. Samantala, muling ilulunsad ng Masa Sara Duterte Alliance o itong tinatawag na MASADA ang nationwide campaign upang hikayatin ang mahigit 32 million Filipinos sa suportahan si Vice President Sara Duterte sa 2028 elections. Ayon kay Convener Benito Ranque, tatalakayin sa grassroots level itong impeachment laban kay Duterte, ang International Criminal Court trial ni former President Rodrigo Roa Duterte at ang flood control issues upang muling pag-isahin ang dating 32 milyon na mga botante niya noong 2022. Ang relaunch ay gaganapin sa Tagum City kasama ang higit 100 political supporters. Layunin nitong grupo na MASADA na muling buhayin ang suporta at pampulitikang impluensya ni Vice President Sara Duterte para sa 2028 matapos mabawasan ang papel ng grupo pagkatapos noong 2022 elections. 28 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dako tayo dyan sa may Cordillera Administrative Region ng Police Regional Office dyan. Wala pa raw hong natatanggap ng mga impormasyon. Hinggil yan sa manoy paglalagi nitong si dating General Bantag sa mga kabundukan ng Cordilleras. May live report si Bombo Bea Pinisa. Bombo Genesis, kinumpirma ni Police Regional Office Cordillera Administrative Region Regional Director Police Brigadier General Erickson Dilag na wala pa silang natatanggap ng mga impormasyon hinggil sa kinaroroonan ni dating Bureau of Corrections Chief
General Gerald Bantag matapos na ihayag nito lamang ni Department of Interior and Local Government Secretary Juanito Victor John Vicremulla na nagtatago nga sa naturang bulubundukin ng Cordillera ang naturang most wanted person. Sa 10 balitaan sa mismong tanggapan ng Police Regional Office ng Cordillera Administrative Region, bagamat sinabi ni Dilag na bagamat alam ng kanilang tanggapan ang mga manhunt operations laban kay Bandag, ay hindi umano natanggap ng kanilang himpilan ng mga impormasyon na ito mula sa kalihim. At kung ito man ay may katotohanan, ay tiniyak nilang agad nilang ikakasama mga operasyon at pagsisilbi ng warrant laban sa dating Bucor Chief. Sa kabila nito, tiniyak naman ni Dilag na patuloy ang kanilang pagiging alerto sa mga posibleng presensya ni Bantag sa area upang matiyak na mabilis itong maaaresto at mapapanagot sa batas. Tubingin, pakinggan natin ang tinig ni Police Brigadier General Erickson Dilag, ang Regional Director ng Police Regional Office ng Cordillera Administrative Region. Unfortunately, wala po tayong information or validated information regarding the presence of Gerald Bantag dito sa Cordillera. Although alam naman ng mga kapulisan natin, they were given instructions to focus on manhunt against former Bucor Chief Bantag dito sa area natin. Ang instruction natin dyan, dapat hindi siya makakalapag dito. Kung makalapag man, dapat maaresto. So kung may naging information si Bucor Chief, it's unfortunate na hindi na pick up ng mga agents namin on the ground yung information na yon kung totoo man na lumapag siya dito sa Cordillera. Otherwise, we could have conducted or we could have implemented the service of warrant against former Bucor Chief Bantag. Matapos ito ay umipala naman ang pulisya sa publiko, lalo na sa mga komunidad na kanilang nasasakupan na agad ipagbigay alam sa kanilang hanay at maging sa iba pang katuwang na law enforcement agencies kung mayroon man silang sapat na impormasyon hinggil sa pinagtataguan ni Bantag. Dapat na niya na magtulungan ng komunidad at pulisya para sa ikahuhuli ng mga most wanted persons o personalities na nasa kanilang listahan upang matiyak na maibibigay ang hustisya sa mga mamamayang nangangailangan ng katarungan. Tugningan, pakinggan natin muli ang tinig ni Police Brigadier General Erickson Dilag, ang Regional Director ng Regional Office Cordillera Administrative Region. So we are appealing to the community to give us information regarding the presence of wanted persons in their area. Magtulungan po tayo dito para naman yung mga sumisigaw ng hustisya ay magkaroon ng katarungan. So, hopefully, in the coming days, magkaroon ng linaw, magkaroon ng totoong kooperasyon ng ating mga ka-aliens na yung mga nagtatago sa batas ay may labas at kanilang harapin ang mga kaso na kanilang pinasasangkutan. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Jai, tiniyak naman ni Dilag na ang kanilang mga manhunt operations laban kay Bantag ay nagpapatuloy hindi lamang bilang pagtugon sa kanilang mandato, ngunit ang kanilang pagtugis din sa mga most wanted criminals na siyang kailangang managot sa mga umiiral na batas. At yan muna mga updates mula dito sa Baguio City. Ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya mga kabombo, makakausap po natin ang Deputy Spokesperson ng Quezon City Police District, si Police Captain Feby Madrid. Kaugnay pa rin po dito sa nakatakdang mga rally, serya ng rally. Magsisimula na po ito bukas hanggang magtatagal hanggang sa Pebrero 25. Kasabay po yun ng ika-4 na pong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Sa ibang updates muna tayo, naniniwala si Attorney Harry Roque na ang pagkakatalagaan ni Attorney Melvin Matibag bilang bagong National Bureau of Investigation Director ay isang gantimpala mula sa kasalukuyang administrasyon. Inakusahan ng dating presidential spokesperson ng dati niyang kaalyado na ang pagkakatalaga niya sa naturang opisina ay kapalit ng naunang pagkahain ni Matibag ng disbarment complaint laban sa kanya. Kung babalikan mga kabombo, ay naghain si Matibag ng disbarment complaint sa
Korte Suprema noong Setyembre ng taong 2024 laban kay Atty. Roque dahil sa pag-post daw ng dating kalihim ng umano'y mga pekeng video ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Papalitan naman ni Atty. Matibag si Atty. Angelito Magno na nagsisilbing officer in charge ng National Bureau sa loob lamang ng ilang buwan. Kung babalikan din ay nagsilbing Cabinet Secretary si Matibag mula March ng taong 2022 hanggang sa tuluyang bumaba sa pwesto si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dati rin po siyang nagsilbi bilang Secretary General ng PDP Laban, ang partidong kinaaniban ni na dating Pangulong Duterte, Atty. Roque at maging itong si Atty. Matibag. Bago ho nito ay nagsilbi rin siyang General Manager ng Manila International Airport Authority at Presidente at Chief Executive Officer ng National Transmission Corporation. Mamaya mga kabombo, balik ko tayo sa ilan pang mga usapin. Samantala, at update po muna tayo sa mga haganapan dyan sa may Quezon City. Kasama ho natin ang tagapagsalita ho ng Quezon City Police District, Assistant Public Information Officer ng Quezon City Police District, si Police Captain Feby Madrid. Magandang araw ho sa inyo, magandang tanghali at welcome sa Bombo Radio Philippines, Captain. Si Bombo Genesis at Bombo Jay po ito. Thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines, Captain. Magandang hapon po, Bombo Genesis at Bombo Jai at sa lahat po ng taga-subaybay ng inyong programa. Magandang hapon po. Ang Quezon City humuli ang magsisilbing pangunahing venue, Captain Madrid, ma'am, ano? Nitong mga serye ho ng mga rally, mga kilos protesta, lalo ho ditong 25. And since bukas magsisilmuna na mo yata yung mga concert ho nito, kamusta po yung ating paghahanda dyan sa may Quezon City Police District, Captain? Yes po, tama po kayo, Bombo Genesis. Dito po sa area of responsibility ng Quezon City gaganapin itong mga kaganapan ngayong pong 40th anniversary ng EDSA People Power Revolution. At ganun po, kami po ay patuloy din po naghahanda at binilatag na rin po natin ang ating mga security preparations and all other na mga para po maging masiguro na ligtas at maayos ang gaganaping pagtitipon ng ating mga kababayan. Mga ilan po yung inihahanda po natin mga personnel, ma'am, na ide-deploy sa kabuuan po ng QC o ng Quezon City? Sa ngayon po, ang Quezon City Police District ay meron po tayong initial na 2,500 mahigit po na personnel na to be deployed. However po, this coming Monday, mayroon pa po tayong final coordinating conference from the regional headquarters. Definitely po ay madadagdagan pa po itong ating pwersa dahil meron po tayong mga augments coming from other from other districts and from the regional headquarters ng NCRPO at ganun din po yung ating mga national support unit from the national headquarters. Anong mga lugar dyan, ma'am, sa may Quezon City yung pangunahing focus natin? Kasi ang dami ho natin mga malalaking mga public establishment dyan, like ang Kamara, nandyan din po, and of course, ang University of the Philippines, minsan nagkakaroon din po ng mga rally po dyan, and of course, ang kahabaan po ng EDSA. Lahat ng to, babantayan po natin? Yes po, pero ang pinaka-area of concern po natin ngayon, ngayong February 25, syempre po itong EDSA, yung People Power, yung kahabaan po ng White Plains dito po sa may EDSA, White Plains at yung ganun din po yung sa may EDSA Shrine. At kaya nga po yung ating patuloy na pakipag-coordinate sa mga organizers at sa ibang ahensya na kung saan napagkasunduan na dito lamang po sa may EDSA Shrine at wala pong hindi po mahahamper yung flow ng traffic dito sa EDSA. Kaya yun po ang mga naging napag-usapan. And of course, maliban po dito sa atin sa People Power Monument na ating binabantayan at sa EDSA Shrine, ganun din po, meron din po tayo yung binabantayan pa rin po natin itong ating House of Representatives dito po sa may Batasan and also dito rin po sa may Welcome Rotonda dito po sa may boundary ng Quezon City at ng Manila. So yan po yung ating mga minomonitor sa araw na po ng February 2025. Okay. Bombo Jai, with your other questions. Ma'am, since you've assured the public na magiging mahigpit nga ang inyong security, mayroon po ba tayong ipinagbabawal na mga gamit na upang dalhin doon sa mga protesta na magaganap po? Siyempre po, mayroon po kasama po yan sa mga guidelines, sa mga alituntunin kung ano po yung mga pinagbabawal. Unang-una po yung itong deadly weapon, itong baril, itong mga sharp objects. Ganun din po ay pinagbabawal din po dito sa mga pagtitipon na ito ang paggamit ng vape
at ng pag-sigarilyo, paninigarilyo in public places. At dito po kasi sa Quezon City, meron po tayong advocacy yung ating mayor na bawal po yung mga single-use plastics. Kaya pinagbabawal po ang paggagamit. We do not encourage yung mga plastic bottles at yung mga styrofoam na ginagamit po dito sa mga pagtitipon na ito. Okay. How about po, Captain, yung ibang mga grupo naman maliban po sa Trillion Peso March Movement, may mga grupo po ba na hindi nag-grant yung kanilang mga permits, especially po sa bahagi dyan ng Maynila and Quezon City? Sa ngayon po, may mga grupo naman po talaga na mga nag-request po ng permit to conduct rally at ang isa lamang po itong na-approve sa ngayon ng LGU at yung ibang grupo naman na ito ay affiliated pa rin naman dito sa EDSA People Power Monument na EDSA People Power Movement, no. So ito po ay yun nagkasundo na rin po ang yung mga organizers at yung mga leaders nito mga grupo na ito sa ating mga isinasagawang mga coordinating conferences at and also dun sa mga ginawa nating mga walkthrough kanina dito sa may People Power Monument. Do we have a record, Captain, ba yung mga grupo na nais na mag-join dyan sa protesta? Yes po, mayroon po tayong mga iba't ibang grupo. Actually, itong mga grupo na ito, yung National Shrine of Mary, Queen of Peace, mga sectoral groups po ito, ma'am, ito mga bagong alyansang makabayan, yung Ninoy and Cory Aquino Foundation, Kilusang Bayan kontra Kurakot, so at yung Tindig. So itong mga grupo na ito ay I think nag-affiliated naman na sila dito sa isang grupo ng Trillion Peso March Movement. So at yung mga organizer din to napagkasunduan nila o na isa na lang po ang pag-celebrate nila nitong 25 ng February. Okay. And mayroon po ba kayong inilatag na mga contingency na o in case na magkaroon po ng gulo at masingitan po yung demonstrasyon sa mga araw na ito, Captain? Opo, kasama po sa ating mga sinasagawang mga security preparations, ang mga contingency plan. Kaya po katuwang natin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang masiguro na ligtas at payapa ang pagdaos ng kanilang mga programa. So in fact, katuwang natin yung mga iba't ibang ahensya katulad ng MMDA, BFP, Red Cross, LGU, and all others. So hindi ko na po ma-mention. Pero ito po ang ating mga sinasagawang mga contingency plan ay para po masiguro na maayos at ligtas po ang pagdaos ng kanilang mga programa. Okay, thank you so much, Captain. Bombo Genesis? Okay. Ihabol ko na lang po siguro, Captain Madrid naman, kasi lately or just a few days ago, nagdeklara si VP Sara na siya tatakbo sa pagkapangulo. May nagpaabot ho ba sa inyo ng impormasyon na posibleng magsasagawa din po sila ng rally during that time, February 25, just to show their support kay VP Sara? Well, sa ngayon po, wala po naman, hindi po dito kasama dun sa mga nag-request ng permit dito sa gaganapin na rally. And so far naman, itong mga pagtitipon na ito ay bukas para sa lahat na nais na makilahok sa 40th anniversary ng People Power Revolution. Kung meron man ng mga makikisali ay talagang nais lang po namin na ipabatid na kinakailangan na sumunod po sila sa mga panuntunan at para po maging maayos po ang mga pagtitipon na ito. Pero parang close na yata yung yung pagtanggap ng lokal na pamahalaan ng QC nung mga aplikasyon para magsagawa ng rally. So hindi na tatanggapin yata, tama ba? Yung kanilang aplikasyon kung sakali. Sa ngayon po, wala naman po kaming natanggap na sarado na po ang Quezon City local government patungkol dito sa mga request. Kaya kami naman po ay ang QCPD dahil pag-usaping seguridad, talaga po kami po ay naghahanda. So nag-iintay lamang po kami kung meron pong abiso ang ating lokal na pamahalaan ng Quezon City kung meron man po. At kami naman po ay magbibigay ng aming mga assessment o kaya yung ating pagsasagawa ng mga security preparations pag meron. Okay, sige. Captain, maraming salamat ulit for joining us sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News hanggang sa mga susunod na araw. I'm sure mahaba-habang mga interviews yung amin pong hihilingin sa inyo dahil nga hanggang 25 pa po ito. Ingat-ingat po kayo, Captain Madrid na. Maraming salamat po at mabuhay po ang inyong programa.
Mabuhay po kayo. Si Police Captain Feby Madrid, mga kabombo, ang nagsisilbi pong Assistant Public Information Officer ng Quezon City Police District. Bombo International News. Hinatulan ng South o Seoul Central District Court si former South Korean President Yoon Suk-yeol ng life imprisonment matapos siyang mapatunayang nanguna sa insurrection sa kanyang pagpataw ng martial law noong Disyembre 3, taong 2024. Tinukoy ng hukom na iligal ang paggamit niya ng militar at pulisya upang harangin ang National Assembly at arestuhin ang mga kalaban niya sa politika. Kasama sa senentensya ang 5 dating opisyal na tumulong sa pagpapatupad ng martial law, kabilang si dating Defense Minister Kim Yong-gyun na nakatanggap ng 30 years na pagkakabilanggo. Inakusahan ng abogado ni Yoon ang korte na predetermined verdict habang iginiit ni Yoon na layunin lamang ng martial law ang ipakita ang paralysis ng liberal lawmakers. Si Yoon ang kauna-unahang dating Pangulo ng South Korea na nakatulan ng life sentence mula kay former dictator Chun Doo-hwan na dating nakatulan ng kamatayan noong taong 1996 at kalaunan ay pinatawad noong 1997. At sa iba pang balita, mga kabombo at Star Nation, ito namang transport sector na nawagan sa gobyerno kasunod ng ikapitong oil price hike ngayong taong kasalukuyan. Pagpapababa sa presyo ng petrolyo itinutulak. Kuha tayo ng mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Eman Bombase. Umani ngayon ng panawagan mula sa transport sector na ibaba ang presyo ng petrolyo sa kadahilanang ito na ang ikapitong dagdag presyo sa petrolyo ngayong pagpasok ng taong 2026. Ito ang panawagan ng ilang mga tricycle driver na namamasada sa Pasay City sa panayam ng Bombo Radyo. Muli kasing sinalubong ng dagdag presyo sa mga produktong petrolyo ang mga motorista ngayong ikatlong linggo ng Pebrero na marka ng ikapitong sunod-sunod ng linggo na pagtaas ng presyo ng langis sa bansa ngayong taon. Epektibo nitong nakaraang Martes, Pebrero 17, nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng oil price hike kung saan halos nagpapahirap sa mga namamasadang transport sector at maging sa riding public. Sa datos mula sa Department of Energy, umaabot na sa humigit kumulang 7 pesos ang kabuang itinaas na presyo ng diesel sa kada litro simula nung pagpasok ng taong 2026. Nagbigay naman ng kanyang panawagan sa gobyerno si Reynaldo Dichosa, isang tricycle driver at 20 taon nang namamasada sa Pasay City. Aniya, kailangan umano gumawa ng paraan ang gobyerno upang maibsan ang pahirap na dala ng sunod-sunod na taas presyo ng petrolyo. Kaugnay niyan ating pakinggan ang pahayag ni Reynaldo Dichosa sa panayam ng Bombo Radyo. Sana naman sa mga gobyerno, ibaba nila yung presyo para hindi mahirapan yung mga kapwa namin mga tricycle driver. Samantala, nagbigay rin ng kanyang pahayag ang isa pang tricycle driver na si Efren Fohas kung saan kanyang inihayag ang pagpabor sa hirit na fare hike o dagdag pamasahe sa mga susunod na araw kung hindi magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng krudo sa pandaigdigang pamilihan. Ating pakinggan ang tinig ni Efren Fohas. Tuloy lang na sobrang tumataas. Kami nahihirapan. Nahihirapan kami mga driver dahil sa pagtaas ng gasolina. Ang pamasahe hindi naman tumataas. Yung sa akin lang mahirap ngayon ang buhay Yung sa akin lang tama lang rin yun. Tama rin yun na dahil pagtataasan mo, ang tao rin ang wala rin magagawang mga tao At anong gawin mo? Reklamo na lang. Ayon naman sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, ang patuloy na upward trend ay bunsod ng geopolitical tensions sa pagitan ng United States at Iran at ang pangamba sa posibleng supply disruption sa Strait of Hormuz na isang kritikal na daluyan ng krudo sa gitnang silangan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eman Bombase nagulat para sa number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bombo. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radyo Philippines, fully digitalized. Basta Radyo, Bombo. Ang Iloilo City all set na para sa gaganaping Association of Southeast Asian Nation o ASEAN meeting sa susunod na linggo. Kuha tayo ng mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Iloilo.
Suspendido ang face-to-face classes sa lungsod ng Iloilo mula Miyerkules, Pebrero 25 hanggang Biyernes, Pebrero 27, kasabay ng pag-host ng lungsod sa mga senior level meetings ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Batay sa ASEAN 2026 National Calendar, gaganapin sa lungsod ang 49th meeting of the High-Level Task Force on ASEAN Economic Integration sa mga nasabing araw. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Colonel Wilbert Parilla, ang officer in charge ng Iloilo City Police Office, sinabi niya na inaprubha na ni Mayor Raisa Trañas ang rekomendasyon na isuspende ang klase bilang bahagi ng security protocol at upang makatulong na mapagaan ang daloy ng trapiko sa duration ng naturang mga event. Ayon pa kay Parilla, nire-rekomenda rin ang kanilang tanggapan ang pagpapatupad ng gun ban sa Iloilo City, ngunit hinihintay pa ang pag-aproba ng Regional Civil Security Unit ng Philippine National Police. Ngayong umaga naman, nakatakdang isagawa ang send-off ceremony para sa libu-libong personnel na ipapadala upang tiyakin ang seguridad ng mga kinatawan mula sa iba't ibang member countries, kabilang ang mga economic ministers. Ayon kay Parilla, inaasahan na darating sa lungsod ang mga delegado ngayong weekend, kaya't bubuksan na rin ang Multi-Agency Coordinating Center upang tiyakin ang maayos na takbo ng mga aktibidad. Nabatid na ang lungsod ng Iloilo ay nakatakdang mag-host ng 3 ASEAN meetings, kung saan ang 2 pa ay gaganapin sa Abril at Mayo. Our multi-agency coordinating center will also be open because we're expecting na as early as Saturday or Sunday mayroon ng mga arrivals from the participants or the secretariat coming from the national office. One of our requests also from the mayor is for the suspension of the classes. That would be alternative. They can have online classes so that to make it sure that traffic will be lessened during the event. Si Police Colonel Wilbert Parilla, ang officer in charge ng Iloilo City Police Office. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mahigit 70,000 katao naman apektado sa pagbaha sa Caraga. Rescue operation isinagawa. Kuha tayo ng report sa pag-uulat na Bombo Radio Butuan. Umabot na sa 93,756 na individual o 23,816 na pamilya galing sa 61 na mga barangay sa buong Caraga Region ang apektado sa mga pagbaha na hatid sa walang humpay na pag-ulan dahil sa shear line. Ayon na kay Carlo Becerra, tagapagsalita ng Office of the Civil Defense o OCD Caraga, na kasama sa tinututukan sa ngayon na ang Bislig City kung saan may 3 barangay na binaha at isa nito ang Barangay Tabo na may isinagawang rescue operation. Dahil nito ay 25 evacuation centers na ang binuksan na habang 794 pamilya ang tumuloy. Aasahang tataas pa ang nasabing bilang sa mga apektadong individual, lalo na't nagpapatuloy ang ginawang paglilikas sa Agusan del Zora. Dinagdag rin ni Becerra na may 3 landslide ang kanilang naitala sa bayan ng Veruela at Trento na parehong sakop sa Agusan del Zor. Nagpapasalamat na lamang ito at walang kaswalti habang ang National Highway at mga tulay ay pasabol hanggang sa ngayon na. So as of this afternoon, we also have received reports na may mga flooded areas na in Bislig City and in Lingig. Also in the municipalities of Beruela and Santa Josepa, and a landslide, small landslide lang naman dito sa may isa sa mga barangay dito sa Trento in Agusan del Sur. So we're still monitoring kasi based on our monitoring equipment dito sa region, ongoing yung pagtaas ng level ng tubig ng Agusan River. At yan ang balita galing dito sa impila ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania, nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Karagdagan sa ating mga provincial report, mga kabombo, ang Office of Civil Defense mahigpit ang pagmonitor sa landslide at maging sa mga flash flood prone area dahil po yan sa tuloy-tuloy na pag-ulan doon sa may Soxargen Region. Ilang klase ho doon sa may General Santos at iba pang mga lugar sa naturang rehiyon. Patuloy pong suspendido hanggang ngayong araw. May update dyan ang Bombo Radio General Santos.
Nagsagawa ng mahigpit na pag-monitor ang Office of Civil Defense Surgeon Region sa mga landslide at flash flood prone area sa buong rehiyon. Sa panayam ng Bombo Radio Gensan, inihayag ni Beverly Ann Santos, Information Officer ng Office of Civil Defense Region 12, na batay sa inilabas na heavy rainfall advisory mula sa Pag-asa, patuloy na nakakaranas ng tuloy-tuloy na pag-ulan ang rehiyon dahil sa shear line. Dahil sa masamang panahon ngayon ay walang face-to-face classes sa lahat ng level ng mga pampubliko at pribadong paaralan sa Gensan, Cotabato Province, ilang munisipyo gaya ng Arakan, Carmen, President Rojas, Cabacan, ilang bayan naman sa Sarangani Province gaya ng Alabel, Malungon at Maitom, habang sa South Cotabato naman ay walang pasok sa mga paaralan sa Tampakan at Polo, Molok. Ayon kay Santos, base naman sa monitoring mula sa kanilang 24/7 Operation Center, wala silang natanggap na report ng landslide o pagbaha sa nabanggit na mga lugar. Subalit, anya ang OCD ay tuloy-tuloy ang koordinasyon sa lahat ng local government units. Pinayuhan rin ang Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa bawat lugar na mag-report agad sa kanilang tanggapan kung magkaroon ng anumang sakuna. Dito sa General Santos City, the area, Cotabato Province, based sa heavy rainfall advisory ng DOST Pag-asa, lahat itong area na ito dito sa ating region, kasama nga dito sa apektado ng shear line, nakakaranas ng moderate to occasionally heavy rains. Payo namin sa mga kababayan dito sa region na doble ingat tayo. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Gensan. Ito si Bombo May Declaro, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang grupo ho nitong dating kalihim ng Department of Information and Communications Technology isinusulong itong tinatawag na locally designed hybrid election system para yan sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan elections. May live report si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis Bombo Jai, isinusulong ng grupong alyansa ng mga nagkakaisang mamamayan ang bagong locally designed at developed hybrid election system na nais nilang ipilot ng Commission on Elections sa barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong Nobyembre. Ayon sa grupo, ang kanilang panukala ay isang bagong henerasyon ng hybrid system. Ito ay paper-based, may human in the loop at digitally auditable na layong palakasin ang transparency, verifiability, decentralization at seguridad ng halalan. Ipinaliwanag ni dating Department of Information and Communication Technology Secretary General Eliseo Rio na katulad ng kasalukuyang ginagamit ng COMELEC na Smartmatic Voting Machine, itong hybrid election system ay gumagamit din ng makina ngunit mas pinalakas ang transparency para sa mas patas na halalan. Kapareho ng tradisyonal na proseso ng pagboto, gumagamit din ito ng balota kung saan mag-shade din ng botante ng kanilang kandidato na nais iboto. Dadaan ito sa scanner, ngunit hindi tulad ng Smartmatic, dito ay maaaring makita ng botante kung akma ba ang datos mula sa kanilang balota sa bagong system. Kung tama ang lahat ng datos, maaari nang i-print ng botante ang kanyang Voters Verified Paper Audit o BVPAT para sa susunod na proseso. Ngunit kung sakaling may mali sa balota, may pagkakataon pa ang botante na baguhin ito bago i-print ang kanyang BVPAT. Binigyan din ni Rio na mas mura ang kanilang sinusulong na bagong hybrid election system kaysa sa voting machine ng Smartmatic. Aniya, kung ang nirerentahan na makina ng COMELEC ay umaabot ng 75,000 pesos bawat isa, itong hybrid election system ay umaabot lamang ng 32,000 pesos. Kumpiyansa din umano siya na 100% ang magiging accuracy ng system. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Eliseo Rio. Components ng hybrid. Isang laptop, isang printer, isang scanner. Kung Smartmatic, sa Smartmatic lang tayo pwedeng bumili. No? Ito kahit saan. Mas mura pa. Kalahati lang ang presyo ng pag-arkila natin ng Miro. 32,000. Kung inarkila natin ang Smartmatic, 150,000. Malaki-laki. Yes. At yung Miro, hindi natin binili, inarkila natin, 76,000 ang arkila. Tapos yan, ibinalit na. Ito, pagtas ng eleksyon, magagamit ito na eskwela. Ay talaga 100% sure. Kung hindi kami naglalakas ng nagkapa, no? In other words, pilot lang naman eh.
Samantala, Bombo Genesis, Bombo Jai, sinabi ni Rio na nakapagsumiti na sila ng liham sa COMELEC upang may presenta ang sistema at makahingi ng komento kung paano ito mapapahusay upang matiyak na nakaayon ito sa umiiral na batas sa halalan at akma sa mga kondisyon sa iba't ibang presinto. Dagdag pa niya, ilang beses na umanong revisa at na-update ang sistema matapos ang konsultasyon sa iba't ibang election stakeholders at hinihintay na lamang nila ang formal na tugon ng COMELEC upang may salang-alang ang posibleng pilot testing sa barangay at sangguniang kabataan election sa Nobyembre. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang ating mga social media page, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station. Halimbawa, dyan sa may bahagi po ng Mindanao, lalo ho ngayon at patuloy po yung mga pagulan po dyan. Pwede po kayong mag-monitor sa mga programa ho at abiso ng pamahalaan sa pamagitan po ng ating mga provincial station. Sa Davao Region, nariyan pong Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Dyan sa may syudad po ng Cagayan de Oro at mga katabing lugar, ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para sa mga Butuano, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Diyan naman sa may Sarangani Province na patuloy ngayong inuulan, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. At para sa mga Higayon speaking, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music, and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayong magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Yan na pong kalipunan magkakabombo ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. The time, 3 minutos na nakaligan sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Rise 2 sa DYFM Bombo Radio Iloilo.
Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Check naton this time si Bombo Paulina Piliora. Inumay kang tanan sa report or may yara sang nagpalabot diri sang reklamo sa DILG province matapos nga tinaglapas sa anti-epal policy. So far, amuning labing una sining iyang reklamo na baton sang DILG province. Kay kumadumduman ta pa, suno gani sa aton sining provincial director sa DILG, ti daw kasubong nga compliant, maguno ang daw halos tanan ng mga local government unit sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo. Pero may reklamo sila nga na baton. May kantanan sa naglapa sa anti-epal policy. Check ta si Bombo Paulin siya sining follow-up report. Bombo Pao, sa report, please go ahead. Inabaton ng report mambacham ang Department of Interior and Local Government o kundi DILG sa probinsya ng Iloilo angot dari sa mga paglapas no sa ginpatuman dari nga anti-epal policy. Sa initial dari nga monitoring may nabaton ng reklamo ang opisina sa DILG Iloilo nga nakalabot dari sa ila opisina kon sa diin gin call out naman ko ng atensyon sa among mga gintungdan dari no sa ilaman nga report nga nabaton kag ginapasumiter ini sila sang report and apang suno sa iya hindi mabuyagyag diri no sa natungdan ng ilaman diri nga mangalan samtang ginapadayon pa diri mga verification and investigation mamacham. Suno diri kay Engineer Carmelo Erbista ang provincial director sa DILG Iloilo ya diri pahayag nga nabato na diri sa 43 ka mga local chief executives o kun ining mga alkalde sa probinsya ining memorandum no nga ginapatuman kag ini nila ginpalabot naman up to barangay level and mayara naman sa pipila diri kuno ka mga alkalde nga nagamando nga pagkakson ang mga signboard kag iban pa diri nga mga materyales nga nagapakita diri sa ilang personal identity and suno man diri sa iya no nga subong wala pa sila sa kompleto diri nga datos man diri sa implementasyon kay we've asked kung diin dito no ang pinakadamo diri nga district nga may naglapas man diri sa polisiya pero suno sa iya no wala pa diri sila sang may mahatag diri sa aton nga datos and mga dira ara pa lang diri sila sa monitoring stage no kag sa gipapanaog diri nga memorandum circular and sugod sa pag-receive sa memorandum tubtob sa masunod man diri nila no nga himuon ni suno sa iya compliant man ang kadamaan nga mga opisyales lakip na diri kuno ang pagkuha sa mga letterheads no sa mga documents di bala kung ara ikaw sa barangay usually makita mo sa mga letterheads diri nila no may mga picture may pangalan so may iban kuno nga tigin pangkakas na ini sila so ini man ang santo no sa memorandum circular sa DILG nga nagadumili diri sa paggamit sa mga personal man diri nga identity most especially diri sa mga government no nga mga projects nga halin man diri sa tax sa buwis diri no sa mga Pilipino or sa mga pumuluyo kag tanan diri no nga naga-mark man diri sa official so ginalikawan ang pag-promote man diri sa kaugalingon so far amo ni ang monitoring man sa bahin diri sa DILG and complete no sa next i-follow up man diri naton but before that no ibabati baladanay naton ang nangin pahayag ni Engineer Carmelo Erbista ang provincial director sa DILG province. So ang aton naman nga 43 local chief executives na receive naman nila ang aton nga memorandum. So nag-amat-amat naman kita sang sila ang aton nga mga local chief executives sa pag-implement. So meaning sa barangay level, so sige nakita naman siguro natin sa social media ang gina-conduct niya pag remove sang mga structures or mga signboards nga ara ang mga picture or mga pangalan sang aton nga mga politiko bala so daw amat-amat na sila. No, may ara naman kita nga mga mayors nga nag-issue sang executive order nga naga-remove sang mga tarpaulin or mga signboards nga may mga pangalan nila. Bisa paglibot naton engineer or pag-monitor naton diin gid rin may pinakadamo abi nga district or banwa nga may so far wala pa kami sang data gid kay ang aton lang man nga
pag-monitor is ang pag-receive pa lang anay sang aton nga memorandum circular. So ano san o kamo may plan kamo diri in Nahulat palibot? Nahulat anay kita sang next step naman kung ano ang himuon na sang aton nga opisina, no? So far amon pa lang na anay. Alright, but we do encourage man diri nga mag-start na sila implement or patihon diri or yes i-implement ang memorandum circular. Actually wala kita man so far sa problema kay very compliant with ang aton nga mga mayors sa mga kapitan kay even sila at their own initiative naga-implement na sila sa anti-epal, no, hasta sa barangay pati ang ang sa mga letterhead gani nila pang-remove na nila ang mga pangalan sa mga salakyan nila nga may mga pangalan sang mga kapitan or barangay officials pang-remove naman, no, sa mga ambulance amo na. We do consider man diri engineer ang pag-receive sang mga complaints kung may ara ipalabot sa inyo from the general public. Actually may ara na no, may ara na nga mga complaints nga nakaabot sa amon nga opisina and call naman natin ang attention sang aton nga mga officials sa dalom. Ma-divulge ni engineer kung diin na siya. Hindi na lang siguro, no. Pero actually may ara na gid nga nakaabot sa amon. And gina-call out niyo man mismo. Yes, oo. Ginapasubmit naman sang report ng aton nga mga local officials na gina-call out sang aton nga mga citizen. Mabacham si Engineer Carmelo Orbista ang Provincial Director sa DILG Province, no. Last time nga naghambal man diri gani ang DILG Region 6, no, with Regional Director Liniero naghambal diri nga base man diri ko pwede diri makahatag man diri report mismo ang mga pumuluyo, no, ti ginambal diri nila nga last time ihambalan nga ti basi pwede pa diri sa mga through social media pages diri nila nga makabaton diri sila sa nga report. So amo diri ang nangin response man sa nga DILG province with regards diri sa anti-epal policy nga ginpatuman, Bombacham. All right, hindi lang ma-divulge ni Engineer Orbista but may ara ko, no? May ara ko. Ti amo ni ang budlay gid man gali Bumbo Pau since nga agwa ning mga privacy law ni mga amo sini pero kon ordinaryo ka lang ganin o kahapos man lang ilawag sa ngalan mo pananglitan iya nga makalapas ka sa mga pagsulundan. Pero kung isa ka iya sa mga may posisyon sa gobyerno, hindi lang na pwede divulge. Ang magani mabacham kay ti yung pamangkot man naton kung diin ring pinakadamo nga distrito nga may nakita ini sila bisa monitoring ti so far wala pa man diri kuno kaga ti bisa report may ara nga mga individual, no, mga from reports from general public nga may ara diri sang syempre may makita man diri iban nga mga pumuluyo nga di sa pamatyagan nila nagalapas diri sa anti-epal policy na diri or sa memorandum circular number 2026-006, no, sa DILG. Tanan ini siya attached agencies sa DILG Central, Regional Field Offices man diri kag mga opisyales diri, no, sa localities diri naton posible kay based diri gani sa memorandum circular kung sino man diri maglapas ang mong mangin subject diri sa administrative kag criminal liability, Bombacham, but well sige ti base sa mag-ano pa lang masige bag-o pa malangguro pero kay ti do masiling naton na backed up man ini siya sang provision diri sa 1987 Constitution ining Code of Conduct and Ethical Standards para diri sa mga public officials kag employees, no, kag patakaran diri sa Commission on Audit nga nagakabig diri o kay nagakabig diri sa personalized displays, no, sa mga unnecessary expenses bala kay kwarta gani kuno sa pagbuloy but so far ti amo ning hambal ti sa DILG province nga compliant pan ko ang mga opisyales but then may mga na-receive ini sila nga report, Bombacham. Amo gani Bumbo Pau. Anyway, kung hindi man sini na ma-divulge sa DILG kay ti bala naman naton kung anong plastada sini Banwa, ang importante lang sila diri nga ipakakas nila.
Exactly, Bombo Cham. Kaya samtang bago pa lang kag di bas hindi na bala sa sunod basi may mga project pa dara. Hindi na nila pagbutangan diri basi ano pa man lang ang nagahingagaw Bombo Cham sa mga previous nga mga proyekto diri Bombo Cham. All right. Thank you so much, Bombo Pauline. Sa iban nga sabi nga bahin diri Bombo Cham, siya lang no para sa aton diri nga mga motorista abiso lang bagod subong sugod alauna sang hapon tubtub alas 2 no. Siguro pasiruduhan diri ang pipilaman nga mga karasada diri sa aton sa bahin sa city proper agud mahatagan man diri sa Ligwa no ang grand parade kabahin diri sa selebrasyon sa Chinese New Year susubong ina siya gimbutang nga adlaw February 20 suno diri sa Traffic and Transportation Management Office no nga mag-assemble diri ang parade sa bahin sa Isnard Street o kon Fermin Karam Avenue kag lakip sa mga dalan nga siraduhon ang JM Basa Street halin diri sa corner sang Arroyo Street, Ortiz Street kag porsyon sang Muliloni Street halin sa corner Arroyo Street padulong diri sa Serva Street Bombo Cham. So ang parade magapadulong diri sa Iloilo Freedom Grandstand kag may ara sang Food Fest no pares man last year ato ya galing kiti kadungan gid sa Chinese New Year celebration subong gin isol-isol lang so may ara sang Food Fest sa bahin sa Muliloni kag lakip man diri ang amuno nga pasigaraduhon or pasiraduhon diri nga dalan so after sang parade buksan maning porsyon sang dalanon kag pero kay limitado diri no ang pagpasulod man sang mga pampubliko nga mga salakyan kag sa bahin naman sang Muliloni amuning mag-survey naman nga temporary no nga parking area pakadto diri sa Blooming Treat no kag ang iban diri nga magapasakopan mga ginikanan abi sang mga kabataan sa show diri or Chinese cultural show diri sa bahin sang grandstand may ara lang ini sang car pass no nga agud man ipakita diri sa nasambitan man nga lugar so after the parade may ara sang cultural show diri sa bahin sang Iloilo Freedom Garden so abiso sa aton diri nga mga motorista basi matingala sila but days prior gyud pagwa naman ini sang aton nga Traffic and Transportation Management Office just a reminder basi matingala sila nga mapugok man subong sang aton diri nga mga salakyan sa dalan sa syudad sa Iloilo especially diri sa aton sa city proper Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora sa imo siniiyang follow-up report. Now, tawag siya ni ginagamit as tool sang halos kadamaan ining privacy law no sa aton sining mga kabumbo kag daw kasubong iyang halos tanan ang ginakibang nga dapat sa aton sining mga kasimanwa ginapublicize ini naton no ining Data Privacy Act of 2012 or 2012 Republic Act 10173 sa aton sining mga kabumbo no ti amo ni ang nag-protect sa mga individual sa personal information in both government and private sector sa aton sining mga kasimanwa. Ining data privacy. Di ko madumduman ta pagagani ginagamit ini as shield sang pila iya ka mga tao sa gobyerno or mga private nga mga individual sa mga nagakaigo sininila iya nga mga interest sa aton sining mga kasimanwa. No? Ti mas gin pa-istrikto ang rules nga ginapatuman sina diri may kantanan iya sa pag-publicize sang mga information no sa aton sining mga kabumbo ti
ini kung tani banwa ang para lamang sa pagproteher sa mga sensitibo nga personal information sang isa siniiya ka personalidad, no? Saton sini nga mga kabumbo nga kung saniin kung why man lang iya nagabutang sa risgo sang national security, saton sini nga mga kauturan ti mambal daton nga pwede gid kung tani ni nga mapagwa kung sanday sino man ang mga tao nga akusaran, no? Kag may kailabtanan sa kung ano man sining mga sahi sang ila siniya nabuhat, no? Hilabi pagid kon criminal act. Di ko ninyo pa sining manotisyaran bisan gani iya sa mga police reports alias na masami ang ginagamit, no? Kag daw kasubong iyang go-to statement sa aton sinong otoridad kag sa iban pa iya nga mga ahensya sang gobyerno nga hindi pwede ma-divulge, ihinago lang naton sa pangalan nga amo sina, no? Bangod sining Data Privacy Act sa aton sinikaron iya nga mga kauturan, no? Diri karon kag masami gina take advantage sang pipila sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo, no? That is why nga samahin iya sa mga government agencies kung istoryahan nato ng paglapas sa DILG Memorandum Circular or ining anti-EPAL policy, hindi na lang kuno pwede ma-divulge sa aton sinikaron iya nga mga kauturan. Ang pamangkot sini nga hindi pwede ma-divulge kay sa partikular sining lugar o local government unit, kita naman na dira sang pumuluyo sang publiko kung sino inang nagalapas sa anti-EPAL policy, no? Balaan man na sa mga pumuluyo kay makita nila nga sa salakyan sang gobyerno ara ang itsura sa nga ila siniiya nga mga politiko dira nga nagapungko subong, no? Ara ang itsura bisan landong lang na, no? Ara ang pangalan o bisan inisyal lang ina. Makabig ina sa gyapon nga paglapas sa sining anti-EPAL policy sa nga Department of Interior and Local Government, no? Ang mga proyekto nga ginpunduhan sang gobyerno ginaako sang pila ka mga politiko nga kuno ila ina proyekto kag ginaangot sa pangalan either sa first name or sa apelyido so that ipakita gid or ipatanom sa paminsaron sang pumuluyo nga iya ina proyekto, no? Pero sa pagkamatuod sa aton sinima kasimanwa, why man siya gani ni 5 ginastos da. Patal nga istorya, ginkomisyonan niya pa ina nga proyekto. Kay kwarta ina iya sang gobyerno, halin ina, kung taxpayer ka, may inamutan ka dira. Oh. Ti sa kundiin man iya nga lugar or local government unit nga may ginreklamo nga naglapas sa nasambitan sining pagsulundan, oh, bangod man kung kaisa sang political clout sang mga nagapulungko sa partikular sini iyang local government unit, siyempre
apisar nga mahambal sini naton banwa nga why na yalabot dira ang kung sino man nga politiko piloti. Hindi kidya malayo sini banwa ang ila sini nga influence, no? Maka hatag man sang libog sa partikular siniya nga tawo nga nagapungko dira, no? Kag ining hurubaton bala nga ti nagtatak man sa paminsaron sang tagsa sini ka mga Ilonggo kay naghalin ini sa isa ka Ilonggo, no? Correct me if I'm wrong, ining mga tinaga nga I will make your life miserable. Ti ini banwa nga I will make your life miserable daw kasubong iya nga threat ini halin sa isa ka politiko pakadto sa kung sino man dira, no? Whether private citizen ka man, ordinaryo ka lang iya nga mamumugon, ordinaryo ka nga empleyado sa gobyerno, may mataas ikaw nga posisyon sa ahensya sang gobyerno, no? Pananglitan iya nga ti masandadan nimo ang mga politiko nga mga impluensyado, ti definitely matupa gina and for sure they will make your life miserable. Oh. Tiyan mo na nga hindi taman iya mabasol kag mapuga gid ang DILG province nga i-divulge siya kay basi i-divulge siya dira karon kag sa pag-divulge siya masandaran niya ang isa ka impluensyado nga politiko ti base kung mabutang man sa litroko ang iya sini nga karir. Pero tuman kahapos tumuron kung sino ini. Ining ginareklamo or naglapas sa DILG Memorandum Circular. Bangod, ngati sa tagsa kamatag adlaw makita ini. Hindi lang kay sa mga pumuluyo nga nasakupan sang iya sining area of responsibility, kundi pati na ang iban nga masami nga nagalabay sa nasambitan sining nga lugar. Makita niya gid ina. Kag mahapos niya nga ma-determine nga ini nga politiko naglapas sa anti-EPAL policy. Oh? Kay ti kahapos na lang mo, pangitaan niya lang dira iya sounds like sang iya sini nga first name, sounds like sang iya sini nga middle name, sounds like sang iya sini iya nga last name, naga-rhyme sa last name, naga-rhyme sa middle name, naga-rhyme sa first name, konektado sa iya hayo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, so on and so forth. No? Kag sa ngalan sang name recall, kag sa ngalan iya banwa nga ti luyag ya idosdos sa paminsaron sa mga pumuluyo nga iya ina proyekto, ginatabid ya gidang iya sini nga pangalan dira. Ang iya sini nga tsura bisan landong lang ani sa iya sini nga tsura balanon sa gyapon. Oh. Nagapati kita sa DILG province nga indeed compliant ang tagsa sini ka local government, pero nagapati man kita nga may ara gid sang wala nagakomply kag naglapas. That is why nga ti ginadayaw naton, ginaknowledge naton ang kaisog man sang aton sini nga kasimanwa nga nagpalabot sang reklamo sa bahin sa nga DILG. No? Kag please update us kung malagin hatagan sa nagakigo kapag tamod ina sang DILG. Base kung whereas-whereasan lang kita dire, base kung yuhum-yuhuman kag paligad-ligaran lang kita kag pabayan lang eh. Amo gani na banwa ang isa sa mga masubo nga kamatuoran kay ti ginakibang man ang mga nagkalaylain sin nga insya sa gobyerno sa maimpluwensya sini nga mga politiko. Oh. Sa bahin naman iya sang aton sini kapulisan. Oh?
nga sa tagsa ka may krimen sini nga matabo banwa, ang suspect masami hindi pwede ma-divulge. Hindi naton sining mahangpan kung anong kinalain sang hindi pwede ma-divulge sang sa ma-divulge. Ang nabalaan talang iya nga pananglitan may tawo nga nakatiro, nakabuno, nakapalagyo, i-flash alarm nimo, ipabalo mo sa aton sini nga mga kauturan, mas labing madasig ina nga matumod kag matudlo kung sa diin siya padulong, just like sa iban sini nga pungsod. Kung inyo sini madumduman, may mga kaso sinisang shooting incident. Atong natabo bala sa kay Charlie Kirk. Sa iban pagid sini iya nga mga shooting incident sa Estados Unidos. Wala na yung ginapadugayan, pananglitan nga makatipon sang information ng mga otoridad to, gilayon ginapagwa. Kung hindi makilala ang itsura, sa bagay, dasig man lang gani sila mag-identify dito. Di ginapagwa na yun ang itsura, ang pangalan, taga-diin, pila edad. Tanan-tanan nga information, ginadiga. Kag ginahamba nga kung sino man ang makakita sini sa iya, kung sino man ang may ideya, kung sa diin ini siya, gilayon nga maghatag sang informasyon sa aton sino otoridad, agod nga ini ang madakpan. Pero kung diriya sa pungsod na Pilipinas, hindi anay pwede ma-divulge, hindi pwede anay masugid ang pangalan, kay basi kung ma-litro ko ang amon sini nga operation. May mga base man iya banwa nga ginagamit lang ang hindi pwede ma-divulge, pero sa kamaturan, wag man iya sang nuhaw kung ano, kung kag sino to ang suspect ang aton sini nga mga otoridad. Until such time nga makapalagyo ang suspect or mga suspitsado, mas labing nga nabudlayan karon ang aton sini iya nga mga otoridad sa paghatag sang hustisya, pananglitan kung ang krimen nagresulta sa kamatayon sang biktima. Hambal gani isang isa ko kakilala iya nga retired police. Nya lang tawa bala subong noy. Sa sobra nga pahapos sang pila ka mga pulis, magalabot sa punto nga do kasubong ginpabudlayan man nila ang ila sining kaugalingon. Tinchak tugid. Tapos kung maglabot sa punto, iya engineer nga doon nabudlayan na sila kag duwagin sila sang ideya, manawagan sila dayon, nagapanawagan kami sa mga pumuluyo nga basi kilala nyo or may ideya. Oh my goodness. Ginagamit lang sang iban bilang iya dipinsa man or defense mechanism ang aton sini nga mga layi nga amo man ang nagapabudlay sa aton sa pag-angkon sang hustisya, partikularmente sa mga nabiktima sang krimen. Ginaabusuhan ang aton sini nga mga layi para iya sa kahilwayan sa mga tao nga responsable sa nagtuga sang paglapas sa aton sining mga layi. Pero balik kita sa gyapon sa DILG, nagasaling kita nga kumo nakalabot sa ila ang reklamo, kag in-call na nilang atensyon sang partikular sini iya nga politiko, basi dira pa lang, no? Bisan hindi naman kinanglan i-publicize kid, makol nilang atensyon, mapanghimos na sang natungdan sini iya nga politiko, mas labing maayo sa aton sini nga mga kasimanwa. 32 minutos na nakaligan sa takna sining alaw na. Pagbalik nato na banwa, ipabombo mga pumuluyo to. Grabe ang pagpangakroy kay right of way ginimo nga negosyo sang pribado sining nga developer sa may hibaw-an Pavia.
Balikan tayo ni matapos ang bilang kaimportante nga mga panumdum. Problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo. Programa sa Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo. Ipabombo. Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo. Ipabombo. Diri lamang sa number 1, the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Biso nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 15 to 21, 2026. Rock songs kag iban pa ang saliwat mangin inyo as the Binhi Band is due to give you one great musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa Pebrero 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa February 22, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligan sa takna sininga launa. Kagkaron sa aton sininga, ipabombo! Problema
Problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo. Programa sa Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo. Ipabombo. Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo. Ipabombo. Dili lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo. Pumuluyo sang Barangay Himawan, Pavia, ginpabombo ang private developer kay ginahimo iya negosyo ang right of way. Bombo Brian sa report, please go ahead. Ginpabombo ang sa Zone 5, Himawan na Bombo Brian, sa ilo ka na yabi area kay do nagautod-utod ginahimo sini nga sulod. Standby kay para nga mag-diretso kag giplastar nato ng nasambit sini karon iyang pagpabombo man sa mga pumuluyo to sa sining private na developero. Tiyanong sistema kaganong plastada sinasing gin negosyuhan niya iniiyang right of way sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa, yang mga pumuluyo hindi na makaagwanta to nagapurugait sa kainit to. Nagdangop diri sa Bombo Radio ho. Standby sa aton sini nga mga kuturan kag sumungman plastar taman diri ang panuaron karon no sa mga natungdan sa nasambitan sining issue. Aran engineer, standby Philippine Standard Time, 40 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa diri man sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May skate chairman naman sa Banwasang Sara, Iloilo nga dakop sa bypass operation. Sinigin lamang iyang adlaw kang gintudlo ang iya sining source sa Banwasang Lutod-Lutod Kapis. May nadakpan man kagapon nga persona sa aton sining mga kabombo. So far dumuting pinakadako nga na recover sa aton sining kapulisan 14 milyones pesos nga balor sa illegal nga druga. Diri sa syudad sa Iloilo, almost 500,000 man. Ligad to 1.6, 1.3. Gabaha subong ang illegal nga druga, no? Anyway, balik-balikan ta na karon na. Balikan ta mananay si Bombo Brian Gonzales sa iya sininga ipabombo. Bombo Brian, please come back. Ginapabombo no sang mga pumuloy sang Zone 5, Barangay Hibawan, Pavia. Ang ginakabig nila Bombo Champ nga right of way nga ginabalabagan na sa isa ka private nga developer sa nasambitan iyang area. Ang ginatumod nga developer amo ang SRD sino ko ng St. Rafael Development Corporation. Nabanta masobra 30 hektarya no sa nga duta ang natalana nga i-develop para mangin isa ka subdivision kag isa ka hotel no siguro Bombo Champ sa pag-check naton sa area kag sa mga tarpulindra no nga nagapaskil sa nasambitan nga area no along the highway lang gina sa may barangay Hibawan. Matabok ka pa no sa isa ka sapa para makit-ano ako na dra ka makalabot sa malapit man 3 ka hektarya iya nga duta nga natindugan sang mga pamalay no sang mga pumuluyo sa may Zone 5. Kagati suno sa ila no 40 ka households dira ako ng mga pamilya ang nagapuyo Bombo Champ. Kagati madugay na nga tinuod sila dira iya naga-estar may mga titulo kag may nagakaigo nga mga papeles sining ilang mga duta dira no nga sa di nagatindog ang ilang mga pamalay may mga concrete man no nga mga pamalay didto Bombo Champ kagati mayara man sa gyapon nga balay abi nga human sa kawayan sa kahoy pero makita na to ng iban dito progresibo naman no ang pangabuhi kag nakapatindog man sa nga maayo iya nga balay 2023 no
nagsugod ining pagpangipit suno sa ila sang nasambitan nga kompanya private developer Bombo Champ sa diin nga kada may ipasulod sila abing nga mga materyales tra gamiton abi no sa pag-develop kagati pag-construct sang ilang nga mga pamalay ginabalabagan ni no sang mga gwardiya dira nga naka-duty kagati amo man kuno ang mando suno man sa mga gwardiya dira halin sa ababaw no kun sa developer mismo sang nasambitan nga area. Checker natin personally ang area dito sa diin ang mga pamalay na pahamtang no. Pagtabok naton sa may sapa may gamay nga turutaytay aping concrete man. Bumutsamp makaagi lang dito ang single labing motor pero hindi ka sulod dito ang tricycle kagati four wheels nga salakyan. Ang problema sa karon kaya tungod wala na no ginapasulod mismo sa halin no sa may main road o kung sa national road sa highway ang mga salakyan no kay maagi kapadre sa gate sang nasambitan niya subdivision niya ipa-develop amo papaglabot mo to malakat kabi 1.5 kilometers kag dito ka makatabok sa Taytay sa sapa o sa din makalabot kano sa duta man nga natindugan sa mga nagpabombo Bombo Champ. Wala sang iban nga lulutsan no kay napalibutan man sang mga hotel abi kag subdivision ang Alessandra subdivision sa pihak amo nagapalibot sang Pader Manila no sa duta sa pihak nga bahin. So wala sang lulutsan no amo lang gid ini ang ginakabig kagati madugay na nga right of way nga ginagamit sang mga pumuluyo dira sa nasambitan nga area. Nagligad gabi may tanker truck no dira ang nasambitan nga developer kagati suspect sa ganino sang mga pumuluyo pag hindi na sila makagwanta Bumutsak nga ginabalabag gid no mismo sa dalan no agud hindi makasulod ining ilang mga motor mga tricycle sa nasambitan nga area. So ang nahimo ni nila ang parkingan nila lang ayo no sa may kilid sang highway. So gabi bilog nga gabi bilin mo dra iyang mga motor ang inyong tricycle kagati ang mga four-wheel vehicle ninyo Bombo Champ sa mga pumuluyo kagati mo lang concern nila pananglitan may mga aksidente abe may salabton pa sila kagati wala man nila ginapangayo no may mga insidente abing may magpangbukas ang windshield nila kung magpang tripping no sa ilang mga property no sa nasambitan iyang area. So amo na napangayo nila primarily ang right of way no sa nasambitan nga area. Napakigangutan naton dre si Roselina Salute no ang isa sa pumuluyo nga nagapabombo man Bombo Champ kagati yagid hambal no ang ilang sentimiento kagati ang madugay na nila nga ginaantos Bombo Champ nga pagpangipit no sa ila o na ilang i-considerar dira sa karon nga mga tinion. Pamatian naton para sa dugang nga detalye si Roselyn Salute ang na-interview sa Bombo Radio. Sa amon, anong sitwasyon nyo direk magsulod kamo sa inyong lugar? Pertigid kalain gid ya sir ang sitwasyon namon niya. Depressed gid kami kay kada sulod namon ang ginalagin kami nalag out. Okay. Tapos magsulod kami materialis namon hindi kami pasudlon. Ang salakyan namon hindi pwede kasulod dito lang parting sagwa. Okay. Tapos minghambalan ako nga sang umagat ko nga pulis nga hindi pwede maparking na dira ang salakyan ay sa may highway. Kaya balyan ay kung agyan sang LTO kag mag-clearing ang tikitan kamo kag dason kung anong disgrasya da nang masalapay wala kamo wala kamo habol. Okay. Ma'am balik kita mga pila ka tuig nyo na experience dere. 12 years na sir. Nga amon nga Oo, 12 years na ako din nga amo na nagfollow up kami sang amon nga right of way. Okay. O ginahambalan kami nga amo na masunod lang kami sir kay private property. Kung ano ang nila nga patakaran sundon lang namon. Ano nga gamit niyo ma'am abi nagligad nga gipasulod niyo tapos insukot mo pilang pagbayad niyo?
Sa Formero, sir, wala na aprobahan ang bayad nila. Ang tricycle, 200. Ang mga motor, 100. Ang salakyan, 300. Kada gwa, bayad kami. Yan, halimbawa, bisay sa kadlaw, ikapulo ka sulod, bayad ka gid Oo. 300 kada gwa sulod. Bayad ka gid. Galing wala to, sir, na aprobahan, kagin kadto namon sa Banwa. Kaya nagpangayo ang Banwa sang sa ilalitor nga paayuon lang kami anay nga habang hindi madidevelop ang ilang subdivision dira lang kami anay maagi kay i-plaster ni mayor ang amon nga right of way. O ti karon Pero halin sad to, ma'am, ang ginaagyan nyo gid didto gid. didto gid Wala silang ibanding nga lulutan. didto gid oo. Other nga alagyan kung saraduhan gid man niya wala silang. Wala kami agyan. So ano ni ato pagbaon nilang malupad. Nan amo na sir. So amo na. Amo na. Para sa inyo. Amo na sir. I see. So sa kadugayon yun di ma'am Katiner amo ni 12 years nagakatabo. Na palapit yun is barangay abi. Oo, napalapit. Anong liyok sa barangay ni ma'am? Di kay amo na ang hambal sang barangay ginapaluap Manila. Paluap sa ano ko no ma'am? Sa amon nga right of way. Di may ano man? May aksyon? Man, Wala. Ayun. Wala kami aksyon. Anong nakuan nyo? Nobra nyo lang abi ma'am? Sige, agwanta nyo. Agwanta lang namon sir. Nagwanta lang namon sir ang sakit da nga ginakuan sa amon sang SRDC. Mga pila na big libo kung supton tumamang yung bayad nyo. Damo na kung nagbayad kami galing wala na aprobahan kay gintalo ni mayor. I see. So ano ka permission na di ma'am sa inyo be? Pero tigid sir nga perwisyo. Sa tubi pa lang namon perwisyo na kami sir. Tapos sulod kami materialis sir, malisensya kami 2 weeks pa lang galisensya na kami. Pag abot sa materialis namon sir, hindi na kami pasudlon. Kay bawal private property. Yung materialis nyo di na, katubay. Nagbakal kami subong sir sang bato, ang bala sa lublak. Wa gin balik lang namon, gin ato pa to sir, wa panariya ka hindi kami pasudlon. To be clear ma'am, ang lote na ding duta nga ginatindugan kin yung mga panimalay, may mga titulo iniya kaga nakapangalan sa inyo. Ara sir. Okay. Gabayad kami tax kada tuig. Pila ka household ma'am, pamilya, bidre, mga panimalay, bulubantada? 30-40 guro sir. Dira. Mga individual, labi mga pilak mo bilog, 500 plus, sobra. Hindi namon kwan sir. Kay naglibot pa kami gina sir sang amon nga kwan mo. Okay. So, any barangay official nga diriga puyo sa area nyo? Why? Wala. Any SB member, agaw bra sa municipal hall na munisipyo, nga diri sa area nyo gistar? Wala. Wala. So ano nakadtuan na di ka taga munisipyo? Nagkadto di sila engineer kag ang kwan ni mayor nga amo na hulaton lang namon ang email sang SRDC. Saan mo pa to ma'am? Sang dugay na kami sir mga 2 na kabulan nga paluap namon. Wala gyapon. Wala nagatubang ang SRDC kay ang banwa naghulat sa ila hindi sila magatubang sir. Oh. Ano nang mga panawagan tabi sa mga natungdan regarding sa nga perwisyo sa Ti amo na i-aksyonan kami sir sang amon nga right of way kag ang amon gamit ya mapasulod namon sir. Nga aksyonan gid kami asang banwa ya sir. Para hindi kami makaperwisyo dira sa gate nila. Kag ang taytay namon sir. Nga palapadon lang nila ang amon nga taytay. Dayon. Ang mga siling abi ma'am nga do kumusyon abi sa mga gwardiya da sa do ano ginapayunan niyo naman lang or may mga binaisay mga isa? O gamay ba isay gid sir pero galing hindi man kami sir kabasol sang sikyo kay sikyo lang na sila iya. Ginasugyo lang na sila iya sang panda sang SRDC. Oh. Di kung kaysa mapikon ka lang sir iti galing siyempre ga paumod duga pa idalom ka na lang bala pero subong sir hindi na pwede. Buta na kami sir. Kung isipon buta na kami. Si Roselino Salute ang pumuluyo nga nagpabombo bombo champ sa nasambitan ng area no sa zone 5 Ibawaan sa may Pavilla. Nautod ang linya ni Bombo Brian. Ano ang lihok sinisang mga opisyalis ang barangay abe nga nakasakop sang zone 5 barangay Hibawaan Banwa sang Pavia
ang local government unit sang Pavia. Anong ila sini nga himo dira, Bombo Brian? Dugang sinino, Bombo Champ, sili nga may himata dira nga napatay ang ilang nga Iloy, no? Bombo Champ sang gindulong dira ang abangkay nabi, no? Sang iya Iloy, dugang sini nga may gamay man nga hindi paginsindihanay sa mga gwardiya dira, no? Kagati katapo man, no? Sa nga punerarya, Bombo Champ, kay apisar kagina, no? Ako nakita mismo kagina naka-experience, no? Ngati pag sampot naton, Bombo Champ, great man dyan kita, no? Mayong agabi, nagpangabi-abi man kita. Pero do gulpi kita gin-approach, no, sang gwardya ngati hindi kita magsulod, no? Do wala man lang gin-explain nabi nga amo ni mo to mabilin kita ID. Kay ti may lagbok man, no? Bombo Champ, in and out, no? Mangin sa mga pumuloy kagati sa mga bisita. Dra siguro engineer, no, idiretso naton diri sa ginplaster sa aton ni punong barangay, no, sang barangay Hibawan na Pavia, si punong barangay Analisa Pineda. Bombo Champ, initially, no, ginako ni Kap nga nabudlayan sila, no, kay tungod daw hindi ako nag-cooperate, no, ini nga nasambitan niya private developer. May mga istorya si Kap, no, Bombo Champ, nga initially may ginakasugtan na sila nga pasugtan temporarily kay wala pa man ma-develop. Kagati ang LGU may mga lihok na matutan nga na plaster. Apang ang developer, no, hindi magpasugot. Kagati ang palusot sini sang gin follow up ni Kap nagliyad niya adlaw, Bombo Champ, naglai naman kuno sang management. So sa karon ng mga tinion, kay tungod wala pa si Mayor Gorseta, no, sa Pavia, no, sa aton mapakigutan kagina, Bombo Champ. Pero tunguan naton liwat, no, nga malabot ang iyang bahin. Sikap lang nagplastar diri nga by next week. Tinguan liwat, no, nga magpakigsapol abi sa mga katapo kagati legal na officer sa nga SRDC nga nasambitan nga private developer kagay plaster gid sang maayad-ayad kung sa diin, no, ang right of way nga ihatag. Kay initially may mga information na kagati punduhan gani sang LGU ang nasambitan niya nga right of way. Kay sa pagpanalaw sa manaton, Bombo Champ, apisara private property iya kun right of way ang pag-istoryahan, mayara sa nga legal, no, nga karapatan ang mga tao dito, no, sa nasambitan nga area zone 5, no, kay wala sa iba nga alagyan maglaluwas sa ginagyan nila sa karon nga mga tinion. Yaran na, no, ipastra na to ng pahayag ni punong barangay Analisa Pineda sa barangay Hibawan na Pavia sang ma-interview sang Bombo Radio. Regarding ini, no, Kap, sa may right of way nga ginapabombo, reklamo, no, sa pinaka-residente sa Port 5 sa may sakop sa ating barangay. Kap, ano ang lihok sa barangay na kalabot na nila? 2024, nag-complain na diri sila because natabo dira nga pag in out na nila nga daw medyo inconvenient para sa ila. Okay. So, ang malagin dala na namon nga problema sa Banwa, together with some of the pumuluyo and together with Mayor. And nag-istorya na kami with the lawyer nila sa SRDC, and nag-come up dito nga kaya hindi sila maghatag sang right of way dira sa ila mismo property. So Mayor decided nga hatagan kami budget for the right of way, diri na lang kami makuha sa along sa creek. Okay. So nag-budget si Mayor dira. But sad to say, kay gusto tani ni Mayor nga mangayo pa kami another biskan 1 or 1.5 lang another for para maka two-way. 1.5 meters. Oo. And then di ba may easement man na siya. Okay. So tani mapadugang kami, mangayo kami additional sa ila property para maka in and out or maka two-way man lang ang kung may salakyan man gid. So hindi magsugot ka pang so, service?
Sa pagkabalo ko, daw wala reply. Okay. Ay, ang engineering, ginapollow up ko kung kumusta na, kasi syempre gusto ko man na-implement na yun ang project. So, the engineering, ga-follow up dito, but sa to say, ang engineering response sa akon nga until now, no response ang SRDC. So, hasta nga na tapos na until now, so wala na materialize ang project. Okay. Sa pagkabalot ang SRDC, hindi niya sila halin ng Development Corporation. Iyan sa kaya pala ang office nila raman sa Balabag, si Indrapael. Ano na siya? Oo. So, dito po hapon nagalin. And then, nagkato ka man sa opisina nila? Yes, kahapon. So, may nalabot kita ka? Bali, wala to ang hilang daw spokesperson sa office din nila. So, hindi ko siya naabutan. So, kumbaga hindi man siya right person ang update kahapon nga mga kasabat sa hapon yung mga queries about that. So, amo na. And then, directly nakatok sa munisipyo para ma-ligam. Kung dito ang problem nga raise na naman kahapon. So, pero okay naman, kaya gintadlong naman nilang salakyan ang ilang lupang karto. So, amo na siya. So, amo na nang nagpaano na lang ako nga may formal complaint. To pass diri sa barangay, and then ako man mismo ma-letter ko sa Vanuatu to schedule kung when ang availability sa SRDC para makatalk kami with Mayor, kay actually si Mayor wala pa man kahapon, so subok ko lang siya maabot, so maybe next week or kabay pa makaschedule kami together with the community dira sa likod. Pananglitan na dayon ang development, may other kaalagyan sa karon yung mga tindahan. Wala pa na dayon ang development. Pero may mga questionable na dramatic ka nga panupot abi. So bawal gid na dapat ka. Oo, amo na tani ang query ko hapon sa sa office sa SRDC kung may authority pala kami sa ila nga dapat manukot. Kay last time mo na in question naman nga wala gali authority kami from them na nagkapanukot. So amo na tani kahapon i-confirm ko dito kung legit wala nga gina-allow sila nga manukot sa mga tao nga kung may mga may mga deliveries sila. So wala. So wala may nakasabat. Okay. So amo na ka pa. Ano ang mapasalig ka sa pumuluyot ang atis barangay tinaksyon natin? Yes, amo na ganino, pinapasalig ko na kay wala po yan nagatulong, wala po yan nagpapabaya, basta kinanlan sa pumuluyot, nakita na nila, those nga nabalaan na nila kung paano na sila gina-defend, kung paano ko na napaabot sa right person, sa authority dito sa LGU, nga matigayon na ang project. At hindi siya pwede man, wala sila lagyan. Dapat may right of way sila kung hindi matigayon. So, siyempre, as usang help to sa LGU natin, sigurado sila lang makabulig sa atin sa barangay. Ang pasalig, ang Bambotcham, ni Punong Barangay Annalisa Pineda sa mga pumuluyo iadra sa may Zone 5 Barangay Hibauan na Pawiya, no? Ti Bambotcham, kung kita maglantaw, local government unit yun ang maka-take sa mga tikang abi nga nagakadapat sa kaangay sining mga problema Bambotcham sa right of way sa mga pumuluyo. Ang dugang sinino Bambotcham sa right of way naton kung nabasya naton ang Civil Code of the Philippines, sabi amo na gani siling ni LGU kung sa LGU willing gid si Mayor mag-allocate abi sang budget para sa iya mga pumuluyo kagati sa bahay naman sang SRDC Bambotcham ginapangayo gid nila ang kooperasyon sini para matagaan sang nagakaigo nga solusyon ang problema sa mga pumuluyo dira sa nasambitan area. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information.
Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Brian Gonzales. Dapat iabanwa sa aton sining mga kauturan, no? Mayara gid daya sang ginatawag sining right of way. Amo na gani, no? Right of way kinamatarong na sang tagsa-tagsa sa aton sining mga kauturan nga mayara sang easement, no? Or proper access ang aton sining mga kasimanwa, ti ining mga property owners, no, nga isolated from public roads can demand legal easement, no, legal easement, access upon paying proper indemnity to neighbors. Ti kon sa bahin sang pribado siniya nga nagapanag-iya, just like sining developer, balaan man na nila sa pagbakal na nila sang duta nga dapat mayara gid sang right of way nga ginatawag. Insindihan man na nila galing kung kaisa bala ining mga damo kwarta ni pagagugago man lang. Hatagin nyo na lang sang konsiderasyon dira ang mga pumuluyo kay pariyo nyo na, no, nga tawo nga nagapangabuhi sa aton sinima kamumo. Sobra man kamuyo pati ito yung namatyan do halos inyo pagpagkasudlon. Di ano nyo to, ipalsa sa helikopter, itsa, pakanto sa ila sining nga balay, sa aton sining nga mga kabumbo. Kag sabay naman sa local government unit, hindi nyo na ni pagpadugayan, Mayor Luigi Gorosita da sir. Hatagi man sa nagakigoing tulupangon imo sining nga mga pumuluyo dirao. Kung i-deny nila ang right of way, ang imo sining nga inyo sining nga imuon, file ka mo sang nagakaigo sini iyang civil complaint, no? Sa municipal trial court, di gani sa regional trial court. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Hindi ta naman siguro kinanglan pa pagpalabuton sa mga pinaisay. Konsiderasyon, human consideration lang para sa aton sini nga mga kuturan dira sa may Sonpay, Bibawaan, Mandurriao. Lapaw na gid kita sa latin sa aton sini nga pagpangalagan manwa. Ang iban sini mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa paday nga pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapo lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Isimomot siya Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon.
Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program on our Friday. It's the 20th of February 2026, and of course, sa aton nga pag-obserbar sa aton nga Lenten season, it's also the start sa Via Crucis because nag-Ash Wednesday na kita sang Wednesday nga ini nga semana. So, sa mga devout Catholics natin dira, just a little reminder. Kumusta sa tanan natin ng mga suki, ng mga tagpalamati, labinigid sa aton ng mga letter senders? Ano na naman ng mga istorya inyo agin padala diri sa kahapon lamang program. Sa mga newbies naton, salamat yin, mga nami man ng mga istorya ang inyo agin na-share diri. And to those nga wala pa gid, nakaagi shares ng ilang kasaysayan sa kabuhi, pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa lato ng mga istorya and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. And join na naman kita sa mga istorya. And yes, pagkatapos na natin, ang ginumpisahan tang story kahapon ni multiple stroke survivor. So here's our song para sa inyo tanan of the night kita this afternoon at 15 minutes after 2 o'clock. Vanessa Gonzalez, Umiibig Sa'yo. Welcome sa KLP. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y niligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko ay sumasamo. Damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais, pag-ibig mo ay matama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. Sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling
Big sa'yo, Vanessa Gonzalez, 17 minutes after 2 o'clock. Yesterday, we left off with a story ni multiple stroke survivor kung saan he was telling us nga even if nakaagi na siya ng stroke, but he tried to live a normal life. And he really tried nga makapadayon gihapon no, sa pag-earn sang money para nga makapadala kwarta sa iyang mga kabataan diri sa may uton, and at the same time lampuwas no sa mga needs nila sa sulod sa balay, kag syempre ang iyang mga maintenance. So he tried to live a normal life. Sige gihapon no, sining niya wala gid siya nagpadaog sang iyang kahimtangan, and even if nakategorize na siya as a person with disability, but sa gihapon ginhimo niya ang iyang best. So may ara siya mga clients kung sa diin nagapang fix siya sang computer sang iyang mga clients. May ara siya mga offshore or overseas nga mga clients, and daw ka mga dalagko no nga mga tao ang iyang mga clients. So sa diri kita mga kabombo magapadayon sa istorya diri sa ato ni multiple stroke survivor nga according sa iya ang iya gid no nga gina-maintain para nga mangin maayo ang iyang relationship sa iyang mga clients, ang iya nga always nga pagkadto on time, very prompt siya, never nga nagka-late. Kung 7 o'clock, 6:45 pa lang ato na to siya, no? So wala siya nagka-late, and nag-book lang siya sa salakyan para nga sa gihapon makaduan niya ang iya nga mga kliyente, or hindi man online sa gihapon maka-fix siya sang ilang mga computers. So padayon na naton diri mga kabombo ang pagbasa naton sa sulat ni multiple stroke survivor kung sa diin gali no, gin-admit niya nga ginabusuhan niya man ang iyang lawas, kiti daw naga-overwork siya, and at the same time daw hindi na healthy nga food ang iya nga ginakaon kung dito siya sa ilang opisina. So padayon na naton. Tita Regine. Bisan may 2 days off ako sa call center, tita. Sa baylo nga magpahuway, ginakalitan ko ang 2 ka adlaw nga makapag-service sa mga clients ko. Tita siguro, may imagine mo gid man sa paminsaron mo, mapisan ako matuod pero daw wala na sa lugar. Kay nangin obsession ko abi ang magsigilang baton sa mga on-calls. Nakanugunan ako nga wala ako income sa 1 ka adlaw. So, amo na ina ang nangin routine ko for years. Basta ang nagasulod sa pensar ko, hindi ko gusto magutuman ang pamilya ko while achieving my goals at the same time. Isa sa mga hitabo sa kabuhi ko, tita, why I became super workaholic. Again, tita, if you'll also notice how I shared my life stories, it's like a puzzle. Fragments of my life being put up all together to make the whole story. It was year 2007. Nagatrabaho pa ako sa rent-a-car, pero at that time, hindi na regular ang mga biyahe ko. So, hindi na dako ang income ko. Ginambalan man ako sang again, tito ko, nga hambal niya, Chris. Tatanda ka na lang ba na driver? Gagaya ka ba sa tatay mo? Na driver lang na makilala ng nanay mo? Ang manibela ng sasakyan, mananatiling bilog? Ayaw mo bang may pagbabago sa buhay mo? Sang ginhambali na sang tito ko, wala na naguntat, sulit-sulit tukar sa paminsaron ko ang iya ginhambal. Gani, nagdesisyon ako nga ma-apply ako sa call center. November of 2007, ang pinakaunang gin-applyan ko, tita. Here's the company. Di ko na lang pag-mention, okay? It was not an easy, tita, it was not easy to apply for the first time in a call center. Unang-una, wala ako sang experience. Dason,
college undergrad lang ako. Gani, taking a very deep breath, I step up and pushed myself nga magsulod sa lobby sa mga call center, and I asked the guard where to go kay may apply ako for the job. Gintudlo man sang guard ang recruitment area. Pagkadto ko, ginhambal ko nga isa ako ka aplikante. Ginpangayo ang biodata ko kag ginhatagan ako sang application form kag gintudlo kung diin ako mapungko ako agud nga magsulat. Tita, medyo nagamuhan ka bala the way ako mag-share sa imo? Hehe. No problem, wala gid. Siguro habit of how I do this in my call center days. It's like a puzzle. Pero I'm sure ang managapamati later on makuha gid nila. This story of mine will be a journey for all of us. Though sa movie na, may sequel. Sa pagpadayon ko, sa tion nga nag-a-apply ako, todo gid ang kubakubasang dughan ko. Ang tuo ko nga tuhod, wala untat ang pag-shake o ko naga-restlessly vibrating. So, ari na tita. The written examination begins. The series of questions was mostly all about computers. Wala ako nabudlayan kahit may background ako sa computer. Ang part lang na medyo challenging was abstract reasoning. Naipasar ko ang written, so wala ako sa nangin problema, danhambal sa recruitment, nga ang mga nakapasar pwede anay mag-lunch break. Kaysa hapon, may phone call simulation exam, kag oral and final interview. About tita, amo gali ina mag-apply sa call center, bilugid nga adlaw ang ubuson mo, pero sige lang, hambal ko, nasuguran ko na, kag naipasar ko man ang written exam, gani, padayunon ko na lang. During the application process, tita, wala ko matalupangdan, nga bilog ako nga adlaw sa call center, madamo-damo man abi kami nga aplikante, ari na, ang phone call simulation. Baw, grabe, ang kulba ko, tita. Bilog ko nga lawas naga-shake, kag nabatyagan ko ang kalamigon sang aircon. Wala gid abi ako experience, tita, on how to handle a call. Lakas loob gid lang ang dala ko kag pangamuyo. Pero do may upod ako nga swerte sang adlaw nga ato. Naipasar ko man ang phone call simulation. Gani, nadala man ako sa listahan sa mga nakapasar para sa oral and final interview. Ginatagan kami sang papel kung ano ang topic na pag-iistoryahan namon in front of the interviewer. Ang HR manager na gali ang mag-interview sa akon. Sa atubang sang HR manager, I have to deliver every word and sentence in pure English. I need to tell about myself, what are my strengths and weaknesses, why the company should consider hiring you, etc. At that time, tita, it was the longest 15 minutes interview of my life. The coldest temperature inside the room. Natapos gid man ang interview, kag ginhambalan ako nga maghulat sagwa. Kaupod ang iban nga mga aplikante. So naghulat ako, wala man magdugay kag gintawag ako. Kag ginpasulod liwat sa kwarto sang HR manager. Pero this time, ginpasarado niya ang puwertahan sang kwarto. Kag amo ini ang iya nga ginhambal sa akon. I am sorry, Mr. Palomar, but you did not make the cut. Even though you are technically highly skilled, your accent sound too Hispanic. Sang amo nga panahon, tita, strict pa ang mga call center sa mga accents. Tinapaluhod ako, tita, kag nagahibi, kagambot, kun nga ang English ko nangintadlong. Ginhambal ko sa HR manager, please, I beg you, Christmas is about to come, and this is the only chance I know and I have for my family to celebrate and to have something on our table. Please, do not deny my opportunity to have this job. I am willing to do whatever it takes. I can prove that I can make it. So please, do it, not for me, but for my family.
My son is only 8 months old, and it will be his first Christmas. This is very important to me and to my family. Siguro, Tita Regine, dalas ang kaluoy, ginhawiran niya ako sa duwa ko kaabaga, kagin patindog. Hambal niya sa akon, okay, Mr. Palomar, please wait outside. Let me talk to my colleagues about your status. Then I will call you. So nagulat ako liwat, sagwa, kag wala man madugayan, gintawag niya ako liwat. Ginhambalan niya ako nga, considering your technical knowledge, the company is considering to give you a chance to be a part of it, but take note of this. You will need to undergo a 10-day language skills training under sa amuning academy. The company's language academy, and you will receive 150 pesos only, which will total to 1,500 pesos. So if you agree to this, you may sign the contract. Tita Regine, again, diri ko na lang anay ipos ang akong istorya bahin sa akong nga stroke journey to be continued ini sa next letter ko. Salamat gid sa pagbasa, kagabi mo, emotional man ako, samtang ginatype ko ini kay nadumduman ko man ang akong inagihan sadto. Madamo pa ini sang kasugpon sa masunod ko nga sulat. I am not broken. I am forged 8 years ago, my first stroke hit. Since then, I've faced 8 attacks in total. But let me tell you that I've learned. What I've learned. My strokes are not a curse. They are not a burden. I carry. I am a living testimony of God's unfailing love, compassion, and mercy. Where the world might see weakness, He showed me strength. Where pain threatened to chain me, He gave me freedom. Where darkness tried to swallow me whole, He lit a fire in my heart that no storm could put out. Every attack was an opportunity for Him to reveal how deeply He cares in the hands that lifted me up. The prayers that surrounded me, the hope that rose in my soul, even when my body felt heavy. I didn't just survive, I thrived because He never left my side. To all who've walked with me, prayed for me, or cheered me on, thank you for being part of this story. To anyone facing your own battle, whatever it may be, know this: your struggle is not the end. It can be the start of a powerful testimony that points others to the one who holds us all. He gives power to the weak, and to those who have no might, He increases strength. From Isaiah 40 verse 29. Ang matinahuron kag nagapasalamat, multiple stroke survivor. Well, so far, nakalabot na sa 8th letter ang iya sininga ginpadala diri sa aton about his journey being a multiple stroke survivor. And so this is the third from among the many of his stories na gin-share diri sa aton. Yes, corrected ba nina, no? Kung sa diin, we are very weak, He is very strong. So amoy na ang aton himuon, always look at Him who is still on the throne, and siya amo ang nagakontrol sa aton kabuhi, sa aton kapalaran. We simply lift up everything to Him. Sige, padayon na natin ang iba't pang mga istorya sa musunod naman ng mga inadlaw, and mag-interview na kita sa kay multiple stroke survivor this Saturday, and that's tomorrow. Oras natin, 2:32. Magapanabalikan kay LP with more stories to be shared with you. Kaupod, si Tita Regine. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan?
Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for February 15 to 21, 2026. Rock songs kag iban pa ang saliwat mangin inyo as the Binhi Band is due to give you one great musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa Pebrero 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, Valentine's Edition Mugs kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa February 22, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Taas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy. Balik kita diri sa kahapon lamang program. Next story is from Lolo Dencio and update lang sa kay Lolo Dencio regarding sa nagluntad nga sunog dito sa ilang lugar. Baw sa atubang gidili nila kung nagumpisa ang sunog, but it is good nga ti wala yan nagtabok dito sa ila. Kay ti may mga kahoy and then may mga balagon do mo tuya kuno ya ang nangin barrier, nangin wall para nga hindi maka tabok ang kalayo. And si Lolo Dencio is safe. The rest, siya na lang ang mag-istorya diri sa aton. Kaya ang aton source na si Mia sang Bingawan yung nagpamasyar dito sa kay Lolo Dencio. Anyway, sa sininga hapon, may ari pa diri, no? Nag-send si Lolo sa aton few weeks ago, 4 letters, about 4 letters. So, isa pa ni sa mga early letters niya, ngagin padala diri sa aton, kaya ginapang amat-amat na lang. So, sa sininga hapon, magbasa naman kita. And it says, Dear Inday Regine, maayong hapon sa imo, kung sa tanan niya katapos ang Bombo Radio, kung sa tanan niya tagpalamati isang programa KLP. Inday nga ako ni Saysay ang akon agoniya sa pagpailis ng akon catheter. Ano naman kita, Lolo Dance. Balan mo Inday, kada duha ka semana, ilisan. Amo ina, alas 3 ang kaagahon, gamata na ako. Webes nga adlaw, aga pa ako magmata, kag mamahaw sang mabugnaw nga kanon. Parisan sang mainit nga kape. Ang akong sudan, inasal nga manok. Inday, wala ako kahibalo. Ang manok nga inasal, damo gali subay nga bahaw-bahaw. Uy, tinagsalambil bibig ko. Ahay. Naghimos ako lakat, pero medyo nahadlok ako kay ti madulom pang alagyan, kag damo ido. Maayo, paglabot ko sa plaza, masanag na, kag damo tawo sa pag-aginaldo. Nagbantay ako taxi. May nagdulog sa akon, isa ka tricycle. Mamangkot kundi iyan or namangkot kundi iyan ako makadto. Sabat ko sa Western sa ospital. Sabat niya, dali, sakay na, idulong ko ikaw. Namangkot ako, pila ang plete. Sabat niya,
250. Sabat ko, sige na lang, mataksi na lang ako. May naglabay nga taxi, nagsakay ako. Sa laktod, nakalabot ako sa hospital, alas 4 sang aga. Damo na tawo. Namangkot ako, diin ang linya sang seniors. Diin tudlo ako sa malayo. Sabat ko, diri ako, hindi pwede diri. Sabat sang babae, tay, hindi pwede, may nagapungko na dira. Sabat ko, ano ka diri? Staff sang hospital? Sabat niya, hindi, gusto ko lang maplastar ka mo sang maayo. Hindi ka na mag-intra, kaya inis ang security application. Naghipos siya. Galiinday, ginapang reserve niya sa kilala. Alas 5, naglibot na ang security sa pagtanaw sang amon nga temperature. So alas 7, pila na kami sang pagkuha sang amon number. Maayo kay manubo ang number ko. Nagpungko naman ako sa paglawag sa number ko para surgery. Inday Regine, alas 9 ang abot sang doktor. Gadugang ang cable sang buli ko. Alas 9, nagwa na ang number ko sa TV. Nagsaka ako sa mataas nga hagdan. Inday, ginhawa ko man makalabot sa kwarto nga surgery. Pag abot ko, ginpasulod ako dayon. Namangkot ang daw bading nga staff. Sila niya, tay, anong ipa-examine mo? Nagsabat ako, ang akon matres. Nagkadlaw ang tupad ko nga babae. Naghambal ang staff, tay, wala ako galahong bala. Sabat ko, hindi dok gusto ko lang magyuhum ka. Sila niya, dali, sulod na, kailisa ng imo catheter. Sa pensar ko, nabalaan man gali niya, mamangkot pa. Pagsulod ko sa operating room, may babae nga doktor, siling niya higda na, ubaha dayo ng imo de largo. Gipasuyupan niya ang akong catheter, inday. Wala pa magkupos ang balon sang catheter. Gingabot niya dayon. Daw mahunos ang paginawa ko. Naghambal ako, dok. Tama, kasakit, how? 1 year na ini, lagi ako kabatsag sang sakit, subong lang. Sabat niya, okay na, tapos na. Pagwa ko sa operating room, may dugo, gasunod sa akong catheter. Naghambal ako, dok. Nagdugo, how? Sabat niya, balaan mo may complication ng imong prostate. Sabat ko, sa isa lang ako kabula na pa-examine, nagkupos na ini. Amo to inday, ginresitahan ako, kaghimuan sang request para ultrasound kag urine culture. Insigida, diretso ako sa ultrasound department. Ginhatag ko ang ako nga pormas, gin-schedule December 8. December 8, nagbalik ako, may dala ako nga 1 roll sang table napkin, alcohol, kag 6 ka guantes. Kagamuin na ang request. Alas 8 sang aga, didto na ako. Inday alas 11 na, wala pa matawag ang number ko. Daw nag-init ang ulo ko. Ginsulod ko sila kag hambalan. Ano ang patakaran ninyo diri? Palakasan o kon pangilala? Alas 8 ang schedule ko. Alas 11 na, wala pa ako na-examine. Ano oras ninyo ako i-examine? Alas 5 sang hapon? Nagutom na ako, kag malayo pa ang paulian ko. Sabat sang isa ka staff, tay, pasensya lang, kay tama kadamo sang pasyente. Siling ko nakaintindi ako. Ikatatlo ko na ini nga pa-examine. Nga ang babae sa tupad ko, number 20, nga nauna pa siya. Ano mo ato? Utod? Amiga? Paryente? Kaiyuho ninyo, kaipamidya ko kamo. Amo ato inday, ginbutong ako sa nag-operate ng ultrasound. Kag magsiling, tay, dali na, higda na, kay examine ko ikaw. Gahigda ako, may tawo nagsulod, kapamuyayaw, gapalamula. Gusto guro ninyo panggubon ko ang aparatos ninyo dire.
Alas 7, sarado pa ka mo, ari na ako, maalas 12 na, wala pa malawag ang akon nga number. Mga blank ka mo. Tiyan mo, Inday, ginpabulo siya sa akon. Pagwa ako, naghapit ako sa isa ka staff, kag magsiling, Inday, ari ang imo ngalan. Andam ka, kaisugid ko ikaw sa inyo presidente. Pagwa ako, diretso sa urine laboratory para magkuha sang akon nga result. Gintudlo ako sa isa ka lamesa para magpapresyo. Ang balayran, 150 pesos. Ang hambal. Ang hambal ko, Dok, diri ko na lang bayaran, nagutom na ko. Gintagaan ako pormas para sa malasakit. Kag magsiling, tay, wala kami gabaton sang bayad. Pagabot ko sa malasakit, tama kalawig sang pila. Ang number 74, ang gagwa sa TV, 24. So, sa pensar ko, tama pa kalayo. Ginbayaran ko sa ila cashier, 75 pesos man lang. Nagpanyaga ako anay, kag magbalik sa laboratory. Inday, alas 2 ang hapon, ako makapauli. Pag abot ko sa balay, nagtulog na lang ako. Inday, inaano nila ang table napkin kag alcohol? Sa kadamo sa amon pa examine, maubos nila ang 50 karulyo sang table napkin. Tapos ginatrapo sa akon, isa man lang kapanid. December 20, balik sa pagkuha sang akon result. December 23, balik naman sa Western sa pagpailis ng akon catheter. Inday, ito nakasaho naman ako nga may nagakabit, kay waay na ako gabugtaw sa pagpangihi. Ang naugtasan ko lang, magpila. Inday Regine, hindi lang ginatos ang gapila, libo na. Ang butinday, wala na gid sang hospital nga iban ang aton gobyerno. Inday, kung makita mo lang, maluoy ka. Halos ga pa-examine, ang opta, sa mata ang sakit, diabetes, ang pinakadamo, gabusong. Halos mga bata pa. May ara ako ginpamangkot kung pila na ang edad. Ang sabat, 17 years old. Sabat ko, abaw, kabata pa sa imo. Tani nagpaayaw ka anay sa pagkadalaga. Anong obras ang bana mo? Sabat, sa uma. May ara Inday, ginasundan ko sa linya. Upod ang nanay, bata ga edad, 14 years old. Gipamangkot ko kung anong sakit sa niya bata. Sabat sa akon, ay bata pa ina, pero gina-insulin na. Tama kataas ang sugar niya. Nakadiyos ko ako. Ano na ini ang aton panahon? Pati bata, may diabetes na. Inday, kung diri ka lang sa hospital, madamo nga balatian ang masaksihan mo. Inday Regine, hasta na lang diri ang agoniya ko sa kabuhi. Salamat. Kag Happy New Year sa inyo nga tanan. Sa inyo lang, sa akon wala happy. Nono manlo. Ang tagpadala, Lola Dencio. Sige lang lo, wala sang ginahatag sa imo nga hindi mo makayanan, and so that's why still standing, hindi ba? Ang imo nga peg kag sa gihapon, no? Ginakaya. Kag ang mga provisions nag-aalabot lang kung sa government hospital, kabalo ka naman, no? Kung ano ang sitwasyon dira, so kinahanglan mo gid ang laba-laba nga pasensya, and it's a virtue. Sige lo, let's hope nga they would also keep on improving ang ilang service para nga gamay na lang ang mga reklamo ang ilang mabatian. Salamat gid lo. I am looking forward sa imo pag-istorya sa aton anong natabo sa nagluntad ang sunog dira sa inyo nga lugar. Magapanubalik ang kahapon lamang program, alas 2:47 ang aton nga oras. Sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies.
Yari ang mga importante kag praktikal nga At this time, balik kita and istorya naman ni ang aton nga ipagalabo, ipa-share or i-share sa inyo. Written September 19, 2025. Dear Tita Regine. Happy Bar Month morning to you and family circle, Lola Amparing, Lolo Dencio, Lolo Abraham, student mama of Lambunaw, na next floor sa Santa Barbara, kay Mr. Anhon mo, kay Amutanda Kadaya, kag sa tanan ko mga classmates sa kahanginan, kag avid listeners. Sansya gid, hindi ko kamo maisa-isa, kay Gaduro gid. Subong man sa akong kabataan, umagad mga apo, half-brothers and sisters, sa akon ni Nablos, nga akon imaw dya sa balay, happy bar morning. Ti dali na lang mag-isa ka tuig, nga natabo dyang akon paa, paindi, pagid ako kapanaw, nga baston, kun walker, ti pwede na. Paywaay, ako it may naatindiran, nga mga okasyon, amo lang to, pag birthday ka apo ko sa Santa Barbara. Mapakasali sa ako kabata sa February 14, Valentine's Day. Well, by this time, tapos na. Pay sa tulad nga daad, daw sure na gid sa akon isip, nga hindi ako mag-attender. Kay mabudlay sa akon, mga personal necessities ko. Wala ako ga-voice out kananda, dyan man anananay, atong bata namon nga gintao, kay isa lang anda bata nga lalaki. Kag manan ko man anang futuro kay lunsay maestra kag maestro anang ginikanan. Pero ahay, may natapusan ang anda nga bata pay way obra. Taghundo-hundo, mayad lang ang anda nga babae nakatapos sa nursing. Kag ang ana nga bana, isa man kasiman. Nakasal dun sanda sa civil, pero gina-convince ko gid sanda nga mayad gid na mapakasal sanda sa pari para may blessing. Duha na anda mga bata, mayad kay mga maalam man. Maaraman anda nanay mo. Isa man tana ka nurse, kag tulad sa isa ka private hospital dito sa syudad ka duty. Si nanay kag matimbang, iba na sa balay sa uton. Kinapatay doon ana tatay, magurang ko. Legal adoption gid, kay sure, para mabuol na ana nga benepisyo. Hambal ka iban nga mga marites, nga waay ka intindi, insa ko no, nga ginilisan gid anang apelyedo. Ti sabat ko, mayad lang kung hindi sakon anang half-brother, pay kung sakon abi. Paano tana akon bata, maaram kagid, syempre ang mangin matabo bala sa orihi, lalaki paday ang marites, kay may bata man tana ginadap man kabugto na dya sa tupad balay. Ako nahuya ako daad mag-eksplikar pay sinabat dayon kabana ko sadto nga direct to the point. Hay ti ikaw hindi ka timo government employee ang nag-adapt pero ang amon retired teacher tanda nga duha. Why, doon ka pa dayon kay istorya. Among manda nga mga tao ang kapamantay. Nga ano gid ko no, nagay namon kaagto sa simbahan kada Domingo. Ano malagasanda ka manggad ni Blanc? Hindi ko lang pag-isulat nga rana. Sabat ko dayon. Insasta amon nga pagsimba ginabantayan da. Palihog hambal sa naghambal. Kaday nga waay tinyo kamaan kung ano amon ginapangamuyo kag ginapasalamatan. Ay ilam, anon mo timo kay amo tanda kaday So tulad tita ang matuod, naga-entrance hymn pa lang sa mas nga akong ginasundan kung Domingo, ay gatulo na akong luha. Tani masimba gid ako. Pero masakit pa gid ang akong paa. Ginakadlaw ko lang gani. Anon taabi, kay amo takon ka dya. Isa pagid tita, ang ginalainan kabuot ko,
Kung kaisa kay ti, hindi man ako magsunod, kung manghagad sanda nga sagwa kami manyapon, hindi man ako magsunod. Ti nagatsatanay lang sanda nga, amo dya imo dalon, amo man sa isa, ano man lang. Duwa ka lechon manok, duwa ka sinugba nga bangros, gadaha kami dya ka KBL, kay uso ka juice dya. Kung kisa, may daragkal nga pasayan, ginadaha sa soft drinks, kag maghapit sanda kapangyamis. Tulad kay Waidon, it may namatyan sa palibot, ti nagakulukan ta sanda. Ang apo ko nga grade 11, nga dyan sa may likod kabalay nandang eskwelahan. Montesielo, ilam kung nanungaran ka andang eskwelahan. Ilam ano to nga okasyon, contest sa kanta, baw daw hambog yung tatay na, kay daw bata, nagig ko naman number 1. Sa pagkamatuod, tanagid man. Tingin na ulu-uluhan ko daad, nga kantahan na ako. Galing, nag-irinabot doon, mga pakaisahan na. Disregard man lang eh. Kaysang pag-birthday na, kanta ni Ilyas. Ang isa pagintita, ang pangsuya kapalibot. Daad, kung nag-iintindihanay, kay kami waay. Ang masakit pagid, kay kung mag-irinabot, bisan 4 lang sanda nga salakyan, hambal naman ingod namon nga, gadaraday salakyan ka mga seaman, kag nurse. Hindi mamanan kung mabatian ko daya, hindi ba lang nga suya, hindi ka nanay or mama magpa-stress, kay tuod man. Oo, pay suya. Bawion ko naman sa isip ko. Tuod, way man tanda kabulig sa amon gasta, sa mga pag-eskwela. Grasya, kag bugay gintana, kamahal nga Diyos sa amon. So thank you Lord sa tanan. Bitin naman. Bye and God bless us all. Till then, Ningne sa Lambunao. Well, Ningnehos tumano, rather than pamatian mo kung mga ano-ano da ang maginapanghambal sa inyo, hindi ka na, no? Hindi ka na magsahot sa sina nga mga istorya nga nagalagaw dira. Just be thankful. Be thankful sa tanan nga mga grasya nga nagaabot sa inyo kabuhi. Be thankful ng imong mga kabataan nakaplastar na. Be thankful nga comfortable na ang inyo nga pagpangabuhi, and be thankful nga pisar mo inaan natabo sa imo nga hindi ka pagawa makalakat, pero ang pagpalangga kapag ulikid sang imo nga mga kabataan ara gid. And during sang time nga kinahanglan ang financial need para nga matuksan ang pagpaopera sa imo na natigayon man. So isn't that mga blessings? Aren't they mga blessings nga halin sa itaas? So, focus on those things that would make you feel good. And ini na lang, pagsahuta, mga tao na ya, kung anong makita na nila ya, hindi mo na yung mapunggan kung anong ilang nga ipanghambal. Pero ang mapunggan mo ya, makontrol mo ya ang imo kaugalingon. Kung bala, sapakon mo ang inang mga istorya or pabayaan mo na lang. So, syempre, ang manami, gidiraya is pabayaan mo na lang. And just do the things, no, that make you happy as one family. For as long as wala ka mo sa may ginatapakan. Hindi bala? Maraming salamat sa imo Ningne, sang Lambunaw, kag salamat man sa mga santambak na mga istorya na ginapadala mo diri sa kahapon lamang program, madamo pa ang wala nato nabasa. Sa inyong mga istorya dira mga kabombo, feel free anytime. Pwede ka mo nga makapadala sa inyong mga stories through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa lato ng mga kasaysayan, and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas every afternoon. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary.
Balikay kita buwas and hopefully with our winner through video call lang. Laban-laban gid. Kaya ito siya sa Metro Manila. Si multiple stroke survivor. See you again tomorrow. Madamog niya salamat sa inyo. Sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.